Ala matana tātou sauninga i le nei vai ngā le aso. Na ona sisi ai ai lunga o lo le matau, whaai longa lo koruse. I le suafa o le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Whaafeta i le atu, wale nata, Mātou te whaamanuina lava lo lava suafa lea li i le nei vaenga o le aso. Ua mātou i ai le nei tau a fiafi. Wa lava fo'i se whaamoe moenga sa lupe. O le nei ua mātou to ai tau nuu mai le nei vaenga o le aso. A wale whaauawina o fuafuanga. O polo kalame whaata o to oto. A wasi o mātou whainga malo.
o mātou whaane peru lava anga le lei le antuai. O wao e lava o le atua e sili ese. O le atua e anga le lei. O le atua o le file mu. O le atua o le manuia. O le atua fo i e mātou te mapu ia i teimi o whaingata. Ma whaafita uli o le nei o langa. O e lava o le atua e mai le vavau e o i le whaavavau. O e lava o le atua e mai le amatanga e o i le ngata anga. O le atua o ana nafi o le atua fo i o le aso. O le atua fo i mo le lumana. Ua mātou poto ma mātou pepese malangina lo lava vi inga. E mātou te whaamanuina e pia lo lava anga le lei le ali ie i le nei vaenga o le aso. O le anganga e fia ma le anganga e whaane e mātou te momoli atu ai i ante oe i le nei i tu waso le ali ia. O mātou tau nuu mai i le nei vaenga o le aso. Wale wha moe sa lupe. O mātou te momoli atu le anganga o le whaafitai tele i ante oe le ali ia. Whaafitai i lo wanga le lei. Whaafitai i lo whaantasi mai. O lo puipuinga, malau leo leonga. Ia isi o mātou whainga māloa, e maise o mātou taito o tasi, o mātou au waifa tasi i le nei vaenga le aso. E whaafetai pea lo lavanga le nei le ali. E wāsa tau mate i le ete pe tua mani ala mātou whainga malanga. Au le nei o mātou to ai tau nuu mai male fia male manuia. O mātou Feiloaiga fia foi, ona o lo whaantasi mai. Whaafetai tele le ali i lo alofa. Ai pangalawa lea o i mātou lava o ni au na e se maanga sala pe luma o lo sila whanga pa ia. Teimi e mātou te vai ai, e foi teimi e mātou te whaangaloina ai lo lavanga le lei. A wao i mātou lava e mātou te whaapea ifo i mātou o ni tangata e popoto māta mamai ai le ai. A wao e lava na e sila fia o mātou loto i mātou lava o tangata angasanga. Mātou te to ele ma mātou whaato ese atua i lau fio ni o mātou vaivainga ma ni o mātou whaale tonu. O so mātou vai o so mātou valea ma so mātou whaantau waa i lumo lau sila whanga. E mātou te tataloa i ante oi mo lau whaamangalonga. Whaamangalo si o mātou whainga malo. Ane tamaitai pāle mia ma le kāpeneta. Whaamangalo foi i mātou taito antasi o mātou mwhai o na mātou au wai whaatasi. Mātou te moli mawina le nei aso. Sau-sauina i mātou i le toto le tama i mamoe. Ina ia whaapena o na mamama mangalo ai i mātou le tangata angasang. Se teimi mātou whaalongo i awa fionga pa ia. Wa le suru le o mātou vai o le malamalama fo i le o mātou wala. Le ali ie. Mātou te whaalongo ma le totoa i lau wheta lai mai. Fua i mai se upu e mātou te manui ai. E sava vali ai lo nuu e maise o lo watunu. Sava vali male ame o tonu male sang. E wha tino ai la mātou ngā luenga. E wha penaun ai yudi ai tua lo mātou wha tino. Mātou te tatalo ai lau fio. O ane fuafuanga o le neas. Ia wha penaun ata i ala ina e lau fio. Fo wa i maini maa fuafunga le lei. O ni upu fo e mātou te tau tatala ai i le neaso. Ia wala mātou fesila wha inga. Ma se o mātou whainga malo, ia whapenao na iai pēlo lavanga le liu. Whaalua mai alu wanganga. A fio mai e taito o lua mai mātou. E taita ina ai la mātou whainga malanga o toe lava o seanga. O na mātou to ai tau nuu le mātou te whaamanatu ma whaamamaluina le a fio mai. O Yesu o le pepe o le kerisi masi. O ia lea na awala mai ai lo mātou whaalatanga. Lea di io la mātou te talo lea. Mātou te ole ma wala au antua i lau fio. O ane me ole mwhai o na mātou ta ue la mātou te talo. E ala mai se manuia o la mātou whai ngā mālo. Ai mai se fo i o si o mātou nune. Ia wha penao na iai pealu lavanga lei wha au. Wha manuia mai e le nei wha potopotonga i le nei aso. Wha manuia mai a te mātou u malawa. Wha manuia i a Samoa ma le lalolangi antoa. La mātou te talo lea ma leolenga. E ala atu i a Keriso lo mātou wali i. Amen. E manatu ia o le a
sau noa ia le fai au to ina ia wa se upu ia mo tanto i le yaso o te mai ana i whaitau mo le fionga le atua e te teina i ail tātou mawhitanga ni ta a tuaso. Maumua le mga lia Ioane mta pasuma lima whai mua te manatu e mai upu ia mai upu mai le taitai sili. Whapero na whaitawina. Wao nei o le vine moni. Alo ta mao le ngalu e vine ia. Whai upu e lima. Wao nei o le vine. O la utou o le tu mau ianta mau iante ia. O ia lava e fua tele mai. Wai le mawhai au tau no whai o se mea tasi pe au le iai. Whaptai le a fionga le atua, ta leila tu sao lava Yesu ia o le taitai sili. Wa ia o io le vine moni. Whanga Yesu whanta oto le lau whatusa iai o ia, ai mese fo ile lau tilo tangata. Ia peona tatu ia ile so whanga mai whaptai le atua whanga ina se whanta oto whawhaingo fie. Wa Yesu o le vine moni ia e te tauna pia ila la. Ai whamtalanga Yesu lava ia pe whai tatu te talatalaina ma toe whamtala atili e whai ona tatu mantu nati ai. Ile ave e whai mataitai pe whai mapongai. Ia whamtalanga ia te tauna pia kure la la ia ante ia. Pia le anta la aumaru na la la. Ai ta ua ia pe upo Yesu lava ia pe whai tatu te maitawina maltuto. Mai tu sa pe pi pe ile la la ai ale pi ma tu mau yante ia fa mai fam talanga Yesu ele ma fai ona fu mai ma mela ne ta ua ile la au e ono so tanga mali po ngai le la au e ta ona ta ua yante ile tu mau atu la au Yesu le wa le fu mai Yesu ele ma fai ele la au ia por fa ngo fi ele ma fe tatu tangata po la ona tatu fio se me tas Mai fo te tununga ile tula me e fai mataitai ia. Lo fe te laile tatu taitai sili o le tua le po Yesu e tauna tatu pia ya te ia matu mau kan te e fai ona fatino ina tiu te mangarenga. Fa tel fo tua mai ole. I foi fenga swing ole sui fango tatu ele tula yo taitai o tatu o tunu. Ia le afio mai ole sui palemia. Fo te lai a masere le maota I ministama ma tulanga to fil tatu ngalo nga ia tatu fil ai le afio anglo tali mo to ai al to fonul malian to I mal pa ia tatu fianga ia mas fo ia tap pa ia la finga venga to fil ia tua ma to manato se fe au le manato to fa te pa ia tatu mai wanga e ta ua ia tatu na tatu piantu ia Yesu o io le vini wale mo fitala tu sala ba Yesu le ma fa ia le vini ona fua mai a mese ona lala pe ale tu mawang ti antia ia mai le faila vastangata ona ia foi se mea pe au no mai salong ina mea ta ulisi pa ngol tan pokalam le sofa pe tala mai ni lan pongi te manat no o tis fam talanga tawo to no fionga le tual meni lan pongi el tala ia to no le bangalia manteo ma le ko luka mo yoani tala tangata sa vatlo natali ile uso por foi ngaluenga lena fitala Yesu la le vindi Mai le talanga le tangata matua wole me foi la so ona fa marolo ai wo mo tu Yesu le pule la so ia ai e la valo winga le tangata fa inga luenga e ta wo Yesu mo talanga ino to e foi mai tangata le Yesu mo fa Yesu no avelo wanta di lo so ina ia fa marolo wole me fai ia ona fa marolo le Yesu fa mo talanga Na ia le sili tu sili tu le so ia Yesu sa se me na matu le mfai ai ona tu le se le nganga le nga fa mai fa talanga Yesu ona wole ai se fatu tu ia ante oto be ona uta ua ia pule mal te sili lam tanga ta ol tatu pi ma watu ia Yesu wa le ai se me fa stangata e so fanga de pe no mal te inga le tua pe no mal fa sino manga mai le tua mfai ai on tanto fio se me Le foi o tu langa na pongi ma lo talanga Yesu ina ua watu le pule ma le ai anta we fai ai la so ona lantua tu dia nga le anga fa ma tang tambai ma fanga tanga te fi ai no watu tanga te le ma o le faina to fitilo na ngas
ia fa mele fa talanga tu fisili lo so ya Yesu mele fa talanga Yesu sal me na matu le fa mele tala Yesu ono wale ai se fa tua ya to ti se fia mata to mai tino ina sui fuanga pe o le vai ngal tanga te lo tele fa tua la mtanga aya lo ai fa fita o sui fuanga i ti fa tua pe mo to ale ai se fa tua ma o te manatu fo se lu itaule e lu ina ai lo to sui fuanga lo tanto sui fuanga ona pe fa mata tai o malo tai o kalesia tai o fianga po le ala vanga tai tatu te ai e taua tatu piantu le tai le o Yesu po le tua ia na ia mo ia le poto mo le ata mai tatu te fatino ina ai i lo tatu ola una tu le tua ina o tau Yesu le tala Yesu e pa wan me tu te faia o na o te talo mana pon winga ta mai ati tatu e ia fa fita u tatu fitaia pe au tau mo watu lo tatu fa tua ia taua ia le mele o tatu te talo le tua ia na pongi u tatu tua ni me ai mai tai au ni stangata e tala fulua ile uli i fu stangata mai le si e fiafi le si aso anto se fa tala fo ile fiafi ia polala wala te feira na pongi ai taua ia ilu mo talanga Yesu inoa tu fa sa o te Yesu ino la so e me foi il talo mo na pongi no tu fia ai fa melo talanga perfetto Isaia le lima sebal valu na no tu pa ia tu fa perfetto ono fa mai e fa talanga le tua e lero nei e ana pongi o te loto yai me mua ia te talaina fusi na fia ile ami ole anga lua te tala fusi ole amo tolu ia tu ina atu ia sa loto e wa fa sa waina fa ma ia ngausia amo malava foringa no talanga le fionga le tua na wala perfetto Isaia e taua mene lan pongi fa sa loto le tanga taua sai tia nga luenga le fili e wati lo lava le si fa ina lu tu fu o no mo tanto o ti apolo le fa mo talanga ale perfetto pe ona feta lai mai le tua il talanga le perfetto Isaia o le ana pongi le loto mo fina le tua ina fa sa loto fa sa loto le tanga pol fa au pol tu ina pol tai pol matai po ya e te tau na fa loto ina ta wa il melo talo mo na pom ta tala ina fusio le amo le polonga ia mo ia fa loto ina le tangata mo fa wa ina nga luenga le fili pa mai lo talanga Yesu e ta wa la vai fa o 12 anga rom talanga ni ma te yo suporta se por valu yo to mai ya ta o to mo e tinga ina ma fti ya venga o a fo ie maro lo vai on to upu ya mo tai silen tanto amatai ma Yesu wa unei o le vine moni o to la to te le ma foi ese metas pa to le tu ma ti ma ya cha le la to fitala Yesu e fa antau fo il vanga le ole tu nato tanto ina ia tatu foi na foi se mea e foi se nga luenga e polani sini tatu te fa tu ina le ma foi stangata pa no na fa mo fa lango le tua le fu tanto mo to ina o tu lango na pongi ta u le mele ola o le fa lo to ina o tangata usai tia nga luenga al fili fa mele ro talanga Yesu kama yo to mai ya ta o to mo la vo tinga ina ma fte e venga wa fu e malo lo yo to pe bulu friva yo to wa boina la wa mo yo to fa wa o ya ta wa ule nga maru male loto mo lalo ta sile me na ambiel matai il tangata una e ya te ia loto nga malu le loto mo lalo fina ngalo ile tua ina ia so i fu ile tangata a faita tu te fa o ile tua o mele ranga bulmuli ona mo le o to le malolonga mo to ngana fina le tua ia fa sa loto i tanto me ngalo ngal fili on tanto sa loto fi le fa mele ona i fa mjanga ia fa mo ina l'apostolo Paulo Filipi mo fa possibilitasi ia tu mau o to i fu o le ame o tonu mai a Yesu Kristo ina ia vi ia ai ma fa ne ina le tua ia o tiute ia fina le tua tanto te tu man na tai a o na tanto fa tai le tua pe Yesu fa o ia ti o ia le nga malu mo le loto mo lalo o se malo longa mo nganga e fina le tua tanto la malo lo ina pe ro talanga all'apostolo Ioane il tolu Ioane fa po mo le pele ia e manuia e mea uma ma ia e malo lo fa pe ona manuia o lo nganga le afia le nei tuaso
ia ave tātou Feiloaiga ma tātou mafutanga tiu te mo fai o fa en mai au lama fai o tātou folau le tausaga fa aftai le fionga ola le tu fa manati anti tātou te fa moia i le tua e le ai se me fai stangata o fe lava le molunga le poto mo le silefia fa mai lava ia le tai au o le tua le tātou tu mau atu te ia awa tātou te le mawhai o ne fai se metas pe au noa mai ia tātou wha o ia Yesu o lea e loto mo lalo mo leanga malu o na malo lo ai leo tātou nganga whai ure la whaktalanga e niva engo le so wha mai a whaktalanga apostolo Paulo tue wha malo sei tātou umalawa i la whiawhinei i lau whaafonga mai li pe whaafa kusual tolu mai o te mawhaia mea umai la e le wha malo si mai o ke iso ian tau lea whia le nei tuaso whaaftei lea tua le li o le ola tue wha manati an tātou umalawa Walaba me finga tai lo sia mal tanto papa i tu lango so fuanga o tu so fu bo tato olai o le to e na malaina ai fa mai lava fa talanga apostolo de o ia mutinoa e ma fa ia me uma ile fa malosi mai o Cristo ia ni le tu ni vai ngal tanto tapo inga ile a fio mai ole pa almene ia ma se fo ia tal ma wanto tanto fuanga ia ile anga le tua o tanto ni vai ngal tanto po kala me la fa ina tu tanto sa ni el tanto talo le fa ti tele atua le nganga le faftai lo lo fa mo lo wanga le lei ia ifo fanga fa mo le so ia sa fa mo lava ai lo matu tel tonga no le mutinoa fa mo ia ai le la matia so ifo mo lo matu ola faftai lo te inga lu le ala ia mai se fo tel mo matu tu malo mo ni fuanga ia faftai lo fio ngol tu spa ia le atua le upo le ola e tu fa manatu pe mai so mo lo fio ia matu lo ai lo matu so ifanga matu ia e matu te fa mo atu lava ia to ia la le fa tua ia fa mo dia mai le tua ia la fi mai lo finga malo ia ave se fo el tapo inga matu so anga mai tu malo ni so fa mo nga o tau fa undi tu sanga ia ngale le ndi po kalame le tu se ona fa wina matu talo ni me o mai la so fo Yesu lo matu li fa ola amen. Manatu leo maea ona sui le tini masala sala. Ma sui il fa solo manongi ma tui veve ma tātou lafo i le tua. Tō ai manu mao mai ua malo i le so. E tonu foi leo o te paiula ua tango i ula ma ua futi a manu ula le so. Ai ua paia le malai ni vai nei ma mataale o le nofoanga e wha manusina ai le tō wha manusisina e le soina a wale su mai a te oel tu e tau whanua le mali toa lua tuano tainane le a fio maupu fio mai a loli i mausoli alala tai oe le siu whanua. E le vai a foi le whala oto wā le i tu o le vai o le tātou Itumalo. I ona tūlanga o au te tele a wā le. Pa ia mawalunga i a aluatua malona au taala malona singa a wā le Itumalo. O le foi wa malumaunga le so a wā lea wa ami le lupe o le tala le lei ma le lau olive o le whao tanga. E whesota iai vai mai maunga ma vai mai vasa, ngā luenga ma mana le tua soifua. O lona alofa tunoa, o tātou au lia mai ai le nei tai ao, liunga lua mata no fie, i lona anga le lei ma lona alofa. Le paia o le tātou Itumalo i ona tūlanga whalupe, ma i ona ao se i o nei. Tamali im Feiloaiga, fale tua matausi, sa o ao matamaita i lea waluma, le malosi o le nuu, se ia o lava i a tātou whanau pele. O le ave ia lo leo e whai mafonga tau moli moli,
O le nei ainga o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Le fio le fionga le teitai, le fionga lava lea i le sao na whaapito, le fionga i le tamaitai, pāle mia. O tātou le mafuta le nei aso ono tuatua noa wha le malo. A lea wafia mai le fionga i le whafonga whetalai o le mautafono Samoa. Le fionga i le palitele lio, e umaspau. E nane le fio atu le fionga i le sui pāle mia. Le fionga i atuala Josefo Bonifacio. E nane le maave ese o lii mata maitai minista o kapeneta. E nane sui minista o le palemene o Samoa. Whapea tupu mata mali. Ma whailaunga o le nei ainga o lo ai filo o na lato wasaina le ngasu o le tai ao. Tāpena ina walwhainga malo. Le pai ai o le tātou Itumalo. Lau o fionga le tue tau whanua o le mali toa. E manatu o mawai atu wasa. Te a foi tai o tā whilinga na tātou Feiloaiga mua ai. I outou lau ele. Ona le whainga whirwhilinga Samoa sa tātou pale whenga iai. I le aso iwa o Februari a Perila. I le tausanga le nei. Sa mātou savalia i fo i le ala mo mātou talo sanga atu i le nganga loto maua lalo. Mo mātou olo pito waa. Mo mātou teia le vai a fei, mo mātou teia le vai manino, mo vai sausawina. Lau to wha, ma lau wha utau tanga o, a wale wha moe o le vaenga wha whai. A tātou Feiloaiga ai le tu ina mai sui e tō lua, o le tātou ainga o le whātua i le tua Samoa o tasi. Le fionga ia tuli ma se yuli, ia ma le fionga ia tanga loa tele pāli i poloa i le nātaini. Pei tai o le whamoe o le so. O mātou manatu le pa iai o le tātou Itumalo, e leo to e pō se lilo. I tau o le manga na i u iai, whalanga maia a wā le filifiliina o le tātou tofi. Ma whai wai tu langa whaamisinonga, ono le sairinga lava o le amia tonu male tu la fono. O lea ua toe mamoli mai iai le whaamisinonga le awa noa whaalua le nei. E toe sa ili ai se sui o le tātou Itumalo mo le maota o Samoa. E mātou te tāofi le paia o le tātou Itumalo ma le tātou nu nei tufulele. Mātou te lei o mai e so sofa le tofa. Pe mātou te o mai e ati se olo. Pe whātū se tūlanga e tai ai le tofa whātamari, ma le tofa whātupu le tātou Itumalo. Ona o la o tau pule lea, ma la o tau wai a te tau lea. E tau te whili tupe toa ai, a wāsau tu sui le pāle mene o Samoa. I le toi tau nu o le tātou Itumalo i whainga pālota. O le ala leo le mātou toi sa vali mai ma le nganga o le loto maulalo. Sa tātou Feiloaiga i lea fo i tu o le nuu i utulii, o le tatalo lava lea sa tu ina atu i lau tau tofa whatupu, ma lau tau tofa whatamari. Ina ia tu la le whatuatua i le atua Samoa o tasi. E tau ave le whainga malo. O lea sola, o lea ua tātou whesira whai ni uwai nei, ma mata ale, ua i urwhainga whirwhiringa Samoa. Wa mai le wha tuatuanga Samoa, i le wha tuatua i le atua Samoa o tasi. E wha o ngā o mātou tangata wha tau waa. E tau ave le malo, mo le nei no fo inga.
A o la o tau whiriwhiringa ma le whai unga o talitali nei. E toi tapai ai ti o le tautianga ma tapai ai fola o le fale o Samoa. Ma mautu ai le whainu mela o le whainga malo a wā le whaasolonga mo le lumana. O le ala leo le masi mai o le whala singa tā o le tātou malo o le so o le whaatasi o no le waenga whai. A ua mai o le tātou malo o tātou te whisirwha. Mātou manatu e leo iai mātou se ato toa. Mātou manatu fo i e leo iai mātou se tonu. Manatu fo i e leo iai mātou se sanga tonu. O le ala le nā o le tātou Feiloaiga i le so. I se ia mai lau tau tua lalo. Mai lau tau tau whā ma lau tau whau tau tanga. A mai fo i le fionga ma le malelenga. E pale pale ai le to e tau mawhai atu. O le fionga ia tanga loa tele, pāli poloa, a wā le wha atoa ina, ono fōa o le pāle mene o Samoa. E la ngona lava i tino o matangi le lei, wai mātou te taofi, e le mala ese i nā, mala ese i nei pe a tātou wolo i tātou whai iae fia, tātou ainge fia. E i titi a au le la au, i o tātou whesota inga mangafa, e malu ai le tunu. Ma e le mawhai o na mātou wautala ina, e lasi, malasi o tātou whai a. Ai wa manatu, i le tūlanga sanga tonu o leo mai o le tātou malo. O le malo ai, o loutou malo whiriwhilia. O le malo na whiritanganga i ai Samoa o ao, ia a perila i le asoiva. Matasi ai whaafitinga o aleanga, sama se mango, whili se tautai se poto. Ia tu la i whaatuatua i le atua Samoa tasi, e tau ave Samoa mo le nei nofo inga. O le ala lea, le paia mawalunga o le tātou nuu, le tu malo vaiane, o na ao se io nei. Le au whainga luenga to tofi e le atua, o le fatu le nao le tai au le nei ma le aso. Ma tau ta ofi e le la loa le toe sauni atu. O le tātou watunu, e toe whaiwhai ngā whirwhilinga, e ala i tu malo nei e fitu. O whaiwi na iai taulu manga al whaamsinonga. Ina ia toe whirita nganga ni sui. E wha mautu wairi whai ngā malo, asi o tātou watunu. Mātou te tāofi o lo o tele pēa mana onga. Tele ati nae. Tele fuafuanga. Tele me uma e te tau na wha le leia le tātou tu malo. A inga. Nuu e fio anga male kalesia. O ia me uma ngata lo mātou i loa langa ese ale puni loa, ese le puni matatongo. E iai lava le sio mbanga le o popo le nuu lava ia, malona lo toi fale. E le mawhai ai o nei lo atu o tō mawhitianga, o tō mana onga lo whengai ia so uma. A o fuafuanga whaatati tia nā le tātou malo, e le ai se me sili o na malama mai loa ai e tue lua le meo lo tupu, ole tātou whesila wha. Ma wha leo ma natu malangona, a wāle atina e ina o lo malo fau. O te taofi foi o tala e vaea a ele lea, le anga ele ai a se me o toi pongi sa ele tunu. Ina mātou foi tau mawhai atu e wha pula le mau o le malo whirwhilia. A lo iai pea le lau whale aina, ma le fua lo ulu o lo tau wha tau wa aina. Ma whai, ma wha luma, ma o iai upu e le tala whengai, ma tātou mau ai, whetena inga tātou te le mana o nia.
Ai mātou te tā ofi, pa ia o tātou nuu, o lo i nei le tofā. O lo i nei le whautautanga e le avanga no fia ai lau tō sisila. Ma lau tō wa ai i tūlanga uma o lo mātou tauma whai atu. E whapulpula. O le whatoa sifululua, sifultoru vai aso talu na tūlai lau whainga malo fau. Ai o lo tele mano noai tūlanga, o lo tau whaatu ai le whangal, ma tala le la afa ma le la whala. I le tele o fuafuanga e te tau na whale leia, mo le tātou Itumalo. Ia, na manatu lea, o le nau a tufa ina atu a tātou pepa, whaalau iloa nā mo le amatanga. O le pepa foi le nā, tā tātou Feiloaiga i le aso iwo a perila. I le taimi foi na tātou Feiloaiga mo muai. I le tātou urua i mawhtanga i utuali. Aua iai ma le pepa nau whaapi atu o mea ua uma na whaatino. I to tonu o le sefulu, lua vai aso. Talu o na tula i mai whainga malo. O isi me uma, ia o le ātala iai lau tau tau wha, ma lau tau whau tau tanga, ma tātou tala noa. Ma o le mea tonu na o le fatu o le so, au mai lau tau fina ngalo, po le ale isi mea e fina ngalo iai lo tātou Itumalo, i ona vaenga uma, mo le atina ina, o ainga, nu Itumalo whapea le tātou ekalesia. Se taimi, ona o atu lea o se whamatalanga i tūlanga ia mai o io, e mawhai ai o na whaisa tātou whasoa. Au le launga au tu o le so, o te wala au wha alo atuai i lau whionga i le sui pālemia, lau whionga le tama le ainga whalangilangi tuala, e te sumai, e te saunoa, a wā le tātou waso. Molo nganga wha alo. Zuia suka i whawhiangainga. A whio lua tua nuu, male mapu. A whio le aloli, mali umai le uso ma oe le si ufanua, ma le whalitolu. Ma lo le on sai, talitonu le nei tu lao le aso, ua vela le whala, e modi le wha malo, e tau pati mai le tātou nuu o tūfulele, ma lo le wha malosi. E le umi foi la se wha mtalanga i le nei tu la, tau lava e na ia wha o atu sa matou wha malulu o na ua le mawhai o na pa au mai lo matou lo tātou tina palemia, ia ono le taimi nei pe ona whetalai foi la uli, ia ua le te pule mātou o pule le taimi o le mālo i o mātou taimi mo mātou tangata. O te whiatala noa i le winga o le tai o nei, o Samoa, pei ona tausi la fia, e sa ili mālo. Masalo o tō mai tau, o Samoa inu mamao, so se mea iei se Samoa, e fi nau lava le Samoa, ia tai tai. E fi nau lava le Samoa, e tau la mua i se mea. E fi nau lava le Samoa, o ia, e iei li o whainga mea. Aisea, e elo tali tununga, o lesi lea mea alofa lea tua isi o tātou atunu. O le tātou o lea tātou sa ili le bea, e mau ailo tātou manuia. Tātou to sa ili mea, tātou momoli ai le vi inga i lea tua, tautu ai e ka le sia. Ai wha whea nuu ma inga, ma le manuia o tangata taito tasi.
A tonu le winga lea po le mafuanga walai ona tau mawhai le Samoa e sa ili manuia mo le atua ma ona tangata. O le winga lea o le tai o nei. O le ia e ui lava i le ngoa o tufu malele. Ai muriai. O lo tal tununga. O lo ta oto le ngoa o ele le nei o pala loa. O le toto le sa ilinga malo. O le masi i mai fo'i o le malo, o le sa ili malo. E le suia, ia ulu fatunga o le ele. Lea ua bai le malo e whataunu. Le malo lea, o le malo o oe mau ma Samoa atoa. O le tatu whamoe lea o le so. Mātou teo mai, se eo tau sila mai, se mātou tūwhatu, ni langona. O afo i ni tāpenanga ale malo o iai, talu mai ona, tūlai mai le se furu lua vai aso. Ia tele na wai, fuafuanga le malo. Ai tasi lava, le sini o nei fuafuanga, o se manuia lau tele o Samoa. Na o nisi au mea o te fia pai ai deitai au. O le atinae o le atunuu, lea ua whata oto. Wa lewa na tā pena le vaenga whai ai le i tūrai mai. I lau wa ai mala o mai tau, wa lewa na tā pena le tato whainga malo. Lea la au tūrai mai, e leo se mea tau whata i tai. O lea o se elo tatu sa, o lea wa alo le malo e whaatino uma na fuafuanga, e peo na whata oto mai. O lesi mea e maasani o na sauno aile, te maitai pāre mia. O tū langa o tū la fono. O lesi lea vaenga, i lau mai tau, i le ano, o tū la fono sa pasia i le 5 tausanga taluai. Ia masalo lau tau si le fia le mafuanga ono le malo si anga o le whai Numera lea sa tūla i mai aile tatu whai ngā malo tuai. Awa vea nisi fo i o tū la fono. O tū la fono wa iai popolenga pei o na tau si le fia. O pili e tonu leo wa pasia nei wa avea ma tula fono. Leo wa tape de pedaina le whaama maluina. Ai olo o iai ni afianga o tangata soifua. Olo o iai ni afianga tu ngā talofa. Mea tō tino. Mea ainga sa tau fiofia i o tato tu a. E ono langalanga, ono le tūla fono tūla i mai o whaamasinonga o whanua masuafa. Lea sa e ai fo i le tō wha i le tamaitai pāre bia e meise le vaenga whau whai po le tātou malo. O mana o mia lau tau langolango. Mana o mia lau tau langolango se i tātou o se i tātou toe suia sina mea laiti. E le eise wha moe le malo i oe e whaaleanga pe ave i tua pe a. O le langono le malole nei. A iai ni mea le lei o iai. Whaau au. A iai ni mea o whaale tonu. Ia o la whaapena o na whai iai ni swinga. A ia mau pea lo tātou talitununga. O a umari swinga o lo tau mwhai iai le tātou malo. O ni swinga le lei. O ni swinga a wale manuia o Samoa ngā tai au. Ia, tu fulele e fio lau fionga rua tuanu.
O le so, ia, o le aso, o le filifilinga poto. O le nau ai nā le tōwha. O le tōwha lofa. O le tōwha talimatangi lea. O le talitununga wha katoliko. A sao lau filifilinga i lalo nei. E sao foi lau filifilinga i lunga. A iei le au o lo tau whai bai ai le upu lea. O lona winga, o le halme te whaatali ei se i e o lunga. Ai o lau filifilinga e whai i nei. Whai lalo nei. O le whenangalo leo le atua. Ai a whai le tātou filifilinga i lunga langa polo inga. E whai i le alofa i lo uso a tangata. Ai saola i ia te sao fo i lunga. Ia, e leto e whaamatala uloina se whaamatalanga. Tau ia no te talo atu o tele inofo i lalo, e whapea. O tangalo tele papali i poloa. O le so tanga lea o le Itumalo le nei, ma le malo. O tangalo tele papali i poloa. I lau talitununga. Wa ave iai le whaabua mua a le tatou malo. Ia vea ia o se sui e tūla i atu. I sa nganga ni whaliwha. Wa ia te ia le angawaa. O le ale angawaa. O tanga loa o se tangate alofa. O te malama le lei o no winga ia. A muia foi o tau. Tau te le mana au mia ni tangata whai pesidisi e tūla i mai. Tau te le mana au mia ni su e tusi. Tau te le mana au mia ni tangata atawa mai. E tasi lava le qualification. Po le mea yanga waa i tangata i to tono le tātou malo ma le vaenga wha au whai nei o le alofa. Ia. Pe a whai tau te le filifilia. Ia le tangalo tele pali i poloa i o le fesili. O ai e talimatangi mo atai au. Ia, alofa mai le tua, soifua mai e manuia. Aftai atu i lau fionga i le sui pālemia o le tātou malo, le lava wa e talatala ma le lalo fina ngalo, e mei se fo i le tua lalo, i le tātou maftanga. E pei lava le tātou nu nei tu fulele, o le pepa lea na tuetu watu nei le tai au i o tō wa au. O le whato whala inga lea le tātou a inga o le whatua tua i le tua sa ma watasi, na whea ngai ai malwhai ngā whitwhilinga Samoa na mai ai a perida le soiva. O manatu umanei malangona na ao i le tunu atoa. Mai lava le matale i pata se ia pa ia whale alupo. O manaonga o le tunu. Ai le tu whata singa o nei manaonga uma ma le tō whā ma le whautautanga na momoli mai Samoa tasi lava le aunga. Le tātou wa ngā ia wā se manuia lau tele o tangata uma. Tātou wha mua le ati ina o a inga. Ina ia o ngā tusa ma le wha vae o le nei a inga o le wha tua i le tua sa mo o tasi. O le manuia wha maoni o so o se nuu se fio anga ma le kalesia. E a mata mai ina ua manuia le a inga. O ai le ainga, o le tamā, tina, whanau, uso mtua whawhine, o na whaalau tele atu la ia, i au tangata anu, o lau atu nuu, o lau anga nuu, ma lau anga whakerisiano, o le tatou mtafa ioi, tau ave whatasi lea. O mana onga umana na la lafo mai e Samoa ina ua matou sa vali fo, ia ian wali, fepuali, mati ai aperila le whainga pālota. Lea fo i sa tātou Feiloaiga i fo.
Mai o le savali fo le na, o lea ua toi whasolo, ua mai ana mātou savalia fo i lea tuale i pata, i tu pailalo, ua mai ana mātou savalia ana lua, ia o le lona tolu le nei o Feiloaiga i le so, o lea ua tātou whaafsanga i mal tātou Itumalo, sa nganga wha. Ai atou mai tau i leisi pepa na ua avatu. O lea whatu a se fulu tolu vai aso. E tā pena le pepa lea whatu a valu vai aso. Talu na tu lai whai ngā malo, o lea ua sfulu lua su tolu vai aso. O mea ia walisi inatu i lalo, o mea ia ua mai au na whatino. Ele tātou whai ngā malo. O mea umana mātou tau tino atu, mo mātou fola atu, o mea ia a whai e tau lau o le wha moe moe. O mea ia whatino mo le atunu. A le aunga au te le aso le nei. Ia o le mātou o mai le ave le mātou lango. I le ua filifilia e le tātou ainga o le whātua tua i le tua Samoa o tasi. Ia e tū lai. A wā le whainga filifilinga e fili ai sautou sui. E pale whea ngai mo le pale mene o Samoa. Ia o lea o te wala utuai, lau fionga tangalo tele. Ia e te su mai e whaisa upo. Ia a wā le tātou Itumalo i le nei vaenga le aso. Mais tātou pati. Tātou sui, whaolioli. Ia ngai a tangalo tele pari poloa. Ia whawhiroe atu i le pai o le nei le fiafi suo au wharupenga. Ia i whawhengainga tau le langi a inga maru atua. Whiwhoi le whionga i siwhanua. Malu o lo tātou malu nei. Whaona potu mai. Pa ia le nata iatu le whainga malo. Whionga le sui pāle mia. Whonga whitalai. Ma minista o le kapinekta. Itainani lea whio. O li i matamaitai whaipule o le malo Samoa. Hawhiro i atu fo i le loloa o le tātou whioanga nei. O tufulele i a whapea fo i la sa te rua mautoli. Le ua o tau whaafonga whanongolongo i ala o le mawhitanga i le nei e fiafi. Vaenga mua o te ngona al whaafteitele i le vaenga whaupwhai al whatuatua i le tua Samoa. O na o lo lato whatuatuanga o tuina mai i a tau e mea umusui. O le vaenga whaupwhai o te tau vahai i lalo le fua al whatuatua i le tua Samoa. Pea o na silafia le tātou Itumalo. Le whaiunga o le tātou whainga palota i a perila i le soiva. Sa tolua i ma ua ma le whionga i le tiakono to ina i a tuli maseli. Sa o mātau wā i lalo le fua al whatuatua i le tua Samoa. Le pita iane i le nei vai tau ua tafal finangalo tuli maseli le tiakono to ina e maila na whaaloalo o te tau pahai ai o la ia tāpuai whaftai tele whaftai tuli maseli. Sirfiel tatu Itumalo uma tatu palota i le palota tele sa fai.
o le whaiunga o lea whainga palota na tasi ai lo tātou tūmalo e vea le tō whā e a pātea e a vea masui o le tātou tūmalo ai peita iane pea ona o masani au e masani ta longa pe no to si le fia pa wale o le coach Samoa e valu tam fusuna ave valu foi pine o no winga nga va atele ai le temia e te saunye i se ta longa e te ta penga e te muta ta penga al temia o mai le fa moe o le nuia lau tau mwhainga. Te lango nalo vai tino, vai foi mal mafofau. Tulanga foi nasa iai le ta'alonga lea. Masani o na o whainisi tangata, mai maua pe ana tele au saunoanga, aina ese vai au te sea. O le whainga tā ia. Nau ta oto a malo whanau noa ina o uma le whainga palota. Aina i angelu atu o tolu na atu i atau, musmusu atu. Na iei mea nan whare tonu o le rua whainga palota. Na iei whato sina na adiati. E no whare au whatu i ola auto e whai. E marua le tatu tumalo, au mai le whai unga le whamasinonga, to e o i tua. E to e whai le rua whainga palota. Na iei mea na se. Rua whainga palota. Lea ua mafuai le tatu. O te whia whaero atu i le fitu o whainga palota la iti o loo iei nei. O whainga palota o sui umana o le ita pipi. Luas fulma le lima, luas fulma le ono sui o le whatuatua i le tua Samoa. O le ae atoa le luas fulma le ono o sui o le nongoinga. E ese le wha maoni ma pipi i le atua o le whatuatua i le tua Samoa. Le ala ua mafuai molisi le fia le tatu Itumalo. Le whaafonga mai le sifunua loto anu. E se a wala le tua. Toi a mai e toi sa ili. Sa le iasi tangata taalo e fia mnao e tūrua pe tūtonu. Tau wā uma le mua. A ia mua i a wala o le ame tonu ma le whaimea sao. E ese lo fia tu fulele i tatu pitonu. Pa wale nei o le pitonu e matua i matungi tongi a lo patua. E ese atan noi luma ese ale ulu mai lo tua e tui. Sa manatua isi au tatu tal no fala inga fa pe ali si o ele mo ma tu tal no le iam tu sava me ki lo ala kamanga e umanga fongo ya o ko la ko fongo ya ya de ai ala la mai fa tu le ya tu sa o te pole o le ala o fitu ua o te fitu ya umia ola ai ola fa se valoa ya o tatu fianga. O la o whamtalanga e masani ai o te le tauana wina le tō whā i a inga le tātou nu. O pua ia mai amtanga e o al teimile nei. E ta otoa se ta ausi lau filfilinga ma la tātou filfilinga. O le mea moni nā mai le tua. O le tofi fo il nā e fia ia i le tua. I leo se tofi tau anau. O le tofi tau tutuina ma lutu fina ngalo malie. Tolu a inga o le tātou fianga pe au na sila fia. O le atua ma inga tolu. A inga momua le fionga i atu anu. A inga e lua le mea o te sawai
ainga sa tilialo, ma le ainga sa pula. Mani noa, o fia le whamato mo mai o ilo ainga i le vi, ma o lai e lisi ainga sa tilialo ina. Tatu Itumalo, o fionga te tau funua le mani toa, na ona o te talo atu. Le ato wha. O te tonu wā, e ui ai na au le anga fōringa o le sui wha o lioria le o tasi ai le vaenga wha upu whai. Ia o te loa o ngā. Upu ai masani ai tatu nofo. Se mo ia au le anga lafu tama se o ngongo. O te maita wina pe ai sea i lo tatu o fioanga matua maota. Na uola i fusi ainga mativa. Ino noa. Ala ai mativa e o le teimili nei. Ai o te tau mawhai. O le ala o te fia ai o te fia tautua i lo tatu. O masani e o le mativa o te masani i mea o lo o mia e lo tatu mativa. Mea fo isa ia aso e. Mai e tatu pusawhai ia. E mo ini amata e son te tongi awa e o tae lau mai via whai o pusawhai. O leo te manatu a o vai i tulanga e peo na iai le tatu wa nofo. O tau sila i le ala tele o whale asi. Watu a tau da wala wha lava. Sila i le wala wha stouta. Alui fwale a wala ingai le inka ngaka kau le ngā lue a wak wale a wala kau kai da wala whaalava. Ma fwese a le lei le tofi o le Itumalo sa iai. Le lei a tole fwa whaafisi. Le a sa le lei a tuitama. Le a sa tu mai i. O atu le au waa. Le lei nanga le lei salapi ngaki. Ai a tatou. Te le tatou nuwe le ase a wala o tau ta le wala whaalava. O umona o te tilo, ma o manatu, tufulele, po le ase mea o te whaia. Sosa ni ai il tatu vai. O sauni tatu whainga palota i Aperila. Te mina matwale anga tatu o wala. Le o umona ta penga. O uma foi ona faida unga renga wia tele i fai pule mai sei lo pe fai pule ai sa u fai ase nga renga o mono fa sota i uma tatu o wala ai u fai la unga renga o fala ngku ai se la foi i siku fule le lefia poko mai fai mai le o ka sanga unga ngala fai o uma na mai le fam talanga ile mai te pule o le LTA. Ua le ise tupe whafonga i al komiti a manoma sa noa i aile. O le ise tupe. Ai o le tatalo ma le utau anau i le vaenga wha upwhai ni minista o ngā ruenga au tō wādolofa mea te au. O ta whiwhai pule. Sosani mai se i whaida o wala tuwhirele. Tonu o le au maroa. Tatu Itumalo, le na o tufulele. O te fia, mau whaftai nei vaeng wha upwhai. E o ngā fwoi le tui ina whapea o whai masui o le Tatu Itumalo. E amanga i aisi whamkalanga e le vaeng wha upwhai. Ua anga o kala vau. I le pole fwoi i ai mai. Mai o tau atu. A o whaaroalu telele. Whainga malo o lisi tangata tusi matua o le vaenga wha upwhai. Pei ana mau e ma le minska o aonga le, pei e kau makukua i. Whaaloaloa i eila au lina aiki nei. Le ala foi le nā o le au ngofia o le whainga malo e fsoso ni mai, matali mai i se manaonga. I lo tātou Itumalo. E le nā o tufulele, o le ana whaasolo atu i au tuolii, o le
mau tinoa i outou silafia, o uma na tali mai le minsta o ngā ruenga, pe o le vai aso fou, po o tuatu, e whaatino ia tatou ngā ruenga, o le la whaakar ka kua wala. Le foi o le a fai le awala utuali, ta alo fai fai au la ia i o, mai sa lukuruku ale awala o lai fia ia la fai. Fai mua ai si awala, ai kuwa le awala ngongoa, ma le meo te sawai. I le fai, se i sala moa le ori la ia fukua, io e fai le latu awala. La le fai na ia te au pe tu te palota ia te au. O le wa amata no unga rue mo tau. Tātou no, alo whiwhilinga e tātou te manui ai, o le tātou whiwhilinga foi, tātou te le manui ai. Manuia, whaasasaunga le nea whiafu, mai tātou ane. Le kalesia oa atia e malo e tai wale manofo saili setasi et tu saluto ile aiseme o te mafaya asiliaio Pati Alô Ole neita e mata Hey Ya, tu mesti tahu pati le. Tahu longa le. Tahu sui faolion. Ya, nau tu fa fonga le, fa tolo to ina. O le fa tolo, fa to ina. Ai le upu foi le ia e to ina le pusi ia masiana fela. Ya, fa taitang lo. E tonu le ia se si o le tatou nu nei le malamalama i lau fionga, e le tau te whaafulu ina foi. Walu tamfusu, walu pine eulo. Ia ma le tele o louto mai wha coach. O lea ua, a whapea e manuia le whamoe moe, ia. O lea walua walua ma le coach tau ua al manu Samoa. Fionga ia whaleo mawaianga, ta fuatiti maia. Lona winga, ole a tele le fsosani mol minsta o a onga, ta longa manganu. Walfa mo tato no. Uyo lea. Ya, o langona na mamanatu na tato Itumalo. O le pese len tato usia nei sa ili se tangata e tutusa loto. Ma o le sota inga na o le tae le nei maleaso. O le ale fina ngalo le whainga malo. O lo inalo to finalo tu fatasi la ia ona la lango fatasi le pe le ngoi po sat poa ma fetaia I mauso pe le ngoi po tawili ili o le fatu le na o tato fenga malo au mai avat fa so fa malmalama fa pulpula fa tonu mai le to po malai la to si sila fenga malo le fatu asfu tolu vayaso al mele matou te ngā lue el terminei, lusu fatu la fitu aso. Watau foi mai sawa ia nafi na walu le tua sau atoa, wha mau popo le au fai whatoanga, ma le au fai whaiva ma le whalo fo manu sabai. Ia leu tatou Feiloaiga le so se taimi, ia tatou fisir whai, foi le mai tau whatoanga. Au mea matou te mana o mia I so se tu e ngā fatu, ma se tu e ngā la au le langi ma le langi. Iau toa fio atu inu, le mea lai o te vai al tatou malo, pule ai o tau.
Yo. Pauale fatula au ele maua ia te au fatula au la tu moitan malala. Ele maua ia te au fatula au na. Ia ua manatu le afio mai, martala mai au tatou malo. Ia se o tau sila. Wa lena no to vai atu al fe mo i lungo TV, televisa fazala lau, o le Facebook, o le Black Book, o le Crown Book. E ai tau te leva ai tino, e le tatou whainga malo. Wa lewa, e whai atu, wa talei lol me la whai a tangalo tele. O fat sale, wa koe whalave, lave kere le pisinga alwe. Mai se whamul molo ke mga o arko miki reo le mirionga ka la ungi whale kong. Whai ku awa e te popole, o lawa e to tonu tato no, awa te pole. Awa te pole. E tu upe il tuo whamul whau tautanga tato no, e maua le miliona, a sanganga whae a fia im tufulele. Awa lai te popole. Whatolo tolo pe awa e lau whatolo tolo to ina masani. Awa te pole. O lau tau sila le tato whainga malo, le whainga malo, firifilia na firifiri iai Samoa e tau avele tunu. Usi maia le mai moa mati sila. Samoai, o lou malo faule nei sa e tusi a au iai. Sa e firifilia e la vea i Samoa ma whaia ni suinga lelei. Mani ati na e manuia mo Samoa uma. Wha tua i le atua Samoa utas. Le fionga i tabai tai pāle mia. E tabai tai pāle mia mua o Samoa ma le Pasifika. Le fionga i le sao whaapito. A fionga a fia me Naomi mataafu. Le whakawhitalai o le mauta whono o Samoa. Le sunga palii lio ta eu maspa. Le fionga i le sui pāle mia. Le fionga i le sao alii. Tuala te vanga Bonifasio. Matanga luenga o le pāle mia ma le kāpeneta. Matanga luenga o le vai fafo ma whaataua inga. Ofisa o le komisina o surufa inga. Ma le komisi e pūlea tangata whainga luenga le malo. Minista, a fionga li tamaita i pāle mia. A fionga li sao whaapito fia me Naomi mataafu. Minista langolango. Tō wha manu le leua pare tazala. Ofisa o le fono au whaitula fono o Samoa. Fonga fitalai. Sunga bali li o te umaspa. Sui fonga fitalai. E fitalai ngā au pa au muripola alo i tafu. Matanga luenga o tiu te matupe maua. O ofisa o le pule masue tu sisi. Minista a fionga i le sao ali. Tuala te vanga Bonifasio. Minista langolango. Fitalai ngā masina lupe makesi. Matanga ruenga o whaatoanga ma whainga whainga. Matanga ruenga o suesuenga whaasaya nisi ma este tausia le atunu. Minista, le songa le laulia le mali e toa, pola ta ivao le uatea fosismet. Minista langolango, le fionga ya vaele pa ia awa yona. Matanga ruenga o ngā ruenga, whela ua inga mati na SS. Minista, le fionga olo fiti a fuava ai. Minista langolango. Le fionga ni wava eti malolo. Matanga luenga o pisilisi ala manuia malei. Minista le fetalai ngā lea tinu Wayne so iala. Minista langolango. Fetalai ngā langa ia di ai tu au tu fonga. Matanga luenga o soifua maloloina. Minista le fionga valasi lua pito fanua ta fito seresele. Minista langolango. Le fionga tea to ala pea. Matanga luenga o leo ma fale puipui. Minista, le fionga fawalo Harry Jeffrey Schuster. Minista langolango, a fionga fikuleai fa asavalu faimata sua. Matanga luenga o aonga ta alonga manganu. Minista, a fionga seu ula yoane. Minista langolango, a fionga ana seata vale lio tanubasa peto. Matanga luenga o fiso ta inga, fa matalanga ma fiso ta inga vave fa na yona po. Minista, a fionga Antoy Lupe, po mulinoku one semu. Minista langolango, a fionga mangele se kati fiu. Matanga luenga o tupe.
Minister, a fionga mulipola ana rosa ale morio. Minister langolango, le fionga leota laki la mostela. A tanga ruenga o tina maanga fisotai. Minister, le fionga leota laki la mostele. Minister langolango, fetalainga se wamuli fasitoma. A tanga ruenga o Faamisionare, ma le whaafoina o tūlanga tau Faamisionare. Minister, le fetalainga matamua se umano pasati sili pufana. Minister langolango, le tō whaafisolai a pulu tusi upu tu inga mala. Tanga ruenga o puna oa whaale natura, marisi siomala. Ma tanga ruenga o turisi ma tangata mai mua mai fafu. Minister, le fionga i antoe resulusulu setrit po se shusta. Minister langolango, le fionga i le tamaita i pālemia, a fionga i le sao whapito, a fionga fia mea Naomi mataafu. Whaatodua i le atua Samoa otas, o le malo o tangata, I tangata, mo tangata. Fast, of the people, by the people, for the people. Ia manuia lau whainga whiriwhilinga Samoa. Ma ia manuia le toe aloantu I whainga balota mo I tū malo e fitu. E toi whataua pēa le solulu o inala e fito I tonu lava I malo, I le malo, mamtanga luenga le malo. Toi whamautu I nai le fono te talo, mo le tātou atunu, ia solulu uma. O le anavala le tātou ainga, e lima aso le vai aso, o aso uma nei o whaanganga, a alu lava le whinaunga o whai nei, a olo o mana o mia per toe wha malosi o tātou talo. I olo no winga la wha ngā lo le so lua ma le stofi. Olo no winga toe lua afi o le wa are le I wha o la. Ko man wha o la afi e tolu. A songafua, a solulu, a soreili. Ma o lau tau tinonga I a te au nei le taita I fono o lo taimatari. I ese le alofa o le tua. O le tali le nā. Tufulele, e le ai se mea na manu malo el fast. Pule le tua. Pule le tua. Le ana fo I le I filifilia I se si mea le tatou ainga po le alfa to muanga. O le ngol va ng fa fai. Fa tua. I le tua. Ua tasi. O le fatu le na. Po fea le me fea ngia I nei upu matala ma mea I ale. E le o ave ese ai le fatu muanga o le va ai ale va nga fa fai. O le tua. O le tua e maua me uma. O le tua fo I tātou te mapu ai mea uma nei fai. O le lalo langi, tātou te le ropo I tātou mua mua tai au.
O le polokiki e umatai au. O tātou ainga, tā te oa i tunga mau o whai. Ma o le anganga le nao le aso le nei pe o no whai atu. E le tau fofola se fala. Ainga sa mali e toa ina, ainga sa mali e toa inei. Ainga sa tupua ina, ainga sa tupua inei. Lasi o tātou sotanga. Nā e tau te sila fia mo tau sila. E le tau wha matala ina atu. Ai tasi lava le anganga, ma le wha moe moe o le tula i atu o le fionga. I le urua i pāle mia tama i tai o le malo Samoa. Ia wha mua tangata. Ia ia seisi me sili. Awa le upu moni. Ana le fina ngalo le atua e tu la i wha tua i le atua Samoa o tasi. Tau te le mafuta i le aso nei. E le tupu, e le taunu. Ana le ai foi le whaatuatuanga Samoa. E le tupu foi le tātou Feiloaiga le aso nei. O le ala leo le mātou o mai, tātou nuu lau o fionga. I le toi tau whanua le mali e toi manatua. Ai ulinga sa whai a lotua anu ai taua. I oe, sa usolo se vai ai. Tia whau. Taimi o le mawhitanga ma mātua. O mātua na tātou o whau. Whau le vaenga whau whaile na mātou o ese ai nei. Mai le ngā tia. O le tātou vaenga whau whain tātou o whau. A o whau vaenga whau whain. O mātou vai e tū mwhia me ma le atinu. O ese le mea o whasangasanga iei. Whasangasanga e whata ua le tamau a inga matupe. A tia i tangata ma le tua. A le sa auto vai ei. A to o ave whawhenga inga taulangi i whamsinonga. Ono lea whaol tā taulanga na ave mo le tua. I reira i titiri mena nā, o mafuanga nā laina mātou sāwa vali ese. I nā foi vai tau mal whatuatuanga Samoa na ave ei. Nā le me o whai, a mai pili e tolu e, he a fia ai lau si o manga. Maua whasino manga, ma mea uma. Ia leo fola mai nei le si tala inga se le sau nei a o fina ngalo le tātou vanga wha ufai. E whatau nuu le whaso koma ma le whako moro i tonu le tunu. O tau si sila le tala inga le alu tengmin nei. O mana o e whatau atu la fono e whawhano ai pepe i le tunu. O mana o e whai upu matala e tupu e le vevesi o le tunu. A leo o tau si sila lunga le Facebook. Wale ai se toa fi mali. Ono lea tau wha leanga, tau whai tio, wha luma. Ia ma wha penana lafo upu le tala whengai. E o ia ele wā. O la esa mātou upu o whai, tufu lele mal tātou nuu. O lo o ta ia lalo pele i asasa o mani. O lo o olo pele fua, masaili i lalo malo. Langa e lofa ia Samoa. Ai ei foi nei mātou langona whale tangata, ei foi o mātou mwaiwainga, ma maftianga. Peita, e follow pele o ono upu ia atu. Ono lea, e lofa i le tunu. Nei vāle fo ngā waa, ma sipa le la manga, ona sala le o uta, ai le tonu tai. Pei wha penase langona ni aso. O manatuai, i le toe tau mawhai o le tātou ainga i le fitu i Itumalo nei. O leo toe tā pena le sao le vanga whau. Whai pēn sao noa ia tangalo tele. E umana e whai ngā whamsinonga e whai. E le ai ma se mea tasi o le lufuru ono no foa filifilia Samoa. Nā a fia o le tātou ainga. Ai se ale i tū, ngā ta pena whamaoni. Na ta pena ma le ato toa. Ma le ta pena ina se me wha le tonu mo le atunu. Ma e mātou te le wha mawulunga, e mātou te le ta pena ina se me wha ia ina mo Samoa. O le anganga le nā.
A o le toi whātu lai mai o Itumalo nei e fitu. Ia le aifo isa mātou tala e whaia. Langa le whaua mata na sau le upu. E malo o male lato te to fitu. Ia ai e malo ai turi mātou male itu. Samoa malau whaafonga le nei aso. O nai ina le tofa ma le whautautanga. Mātou te le so sofa ina a o le i whaia lau whaiunga i le fitu Itumalo. Tu sa lava pe whamela i tu o le vai. E malo umalatou ilo le aulo le afi. Se io le aso e fai el to fa Samoa o na fai le o le upu le fatuatua i le tua Samoa tasi. Ai lafo pea ia Samoa o lo iai le pule. E fili ai i tu malone i fitu. A wā le tau wawa mea ino le whainga whiwhiringa Samoa. Na mātou whapelea. Ia, o le sui al tātou I tu malo, sa nganga wha, tangalo tele tu le mai. Ia, o le tātou sui lea, sa nganga wha, nā lai o na savalia le ala le tātou I tu malo, e ala le whainga whiwhiringa o I tu malo fitu. O le tātou I tu malo sa nganga lua lau tau so o tua oi. Ia, o le fionga ia fata me fau. E tasi fo te marito fai a fata me fau, loa lo na soifua. Ia e meise le tau mawhainga, le tau awa me eino na tiute. A wāle wha msinonga whanua maswafa, ia utoe tau mwhai mailo na sa. A wāle whalanga mai o le tātou I tu malo sa nganga lua. Leisi sui le fionga ia whaalongo Ivan. Mai tātou patele ma le fionga ia whaalongo. O le sui leo le tātou nui malie. Ia, o toe tau mwhai mai fo ilo na sā, pe on tau mwhai mai ai. I le aso iwa, a perila. Le tau whai a fata Ryan Schuster. Ia, tau whai fo ia fata, tama whanau al tātou nu. Ia, alo whapenau na tau mwhai mai ilo na sā, wale, wha moe moe. O le tātou ainga I sanganga lua. A ana lofi lua. Lolo matawama e seta. Palata matai tuli. E ave pea le matou whataua I tina. Nau au tau sila mai tātou ainga. O le ulua I minista o tupe tina lea le tātou watano. Le whionga ia mulpola. O le ulua I minista tupe lea o whaamsinonga whanua maswafa, le whionga ia matambua, wasati. Ma o le ulua I pāle mia mua Samoa, le whionga sa whapito, ia whia mei. O tau mwhainga le whainei, ina ia sao I whanga, le sao le whionga ia lolo matawama. Ina ia tue mawai nisi sui tinao si to tele o le tātou pāle mene. A mais tātou patpati, Fale alupo. Ia, tu le mai ai le fionga ia fuiono, te Nina Crichton. Itumalo fale alili, luang. Ia, wa iai le fionga ia maiava, fuimono, tito. Fale alili luang. Maiava, fui mono tito, ia se tasi foi na suifa alioli o leo tau mwhai mai, lona vaa, walfa langa mai o le Itumalo fale alililua. Lona lua, le fionga ia fui mono, ta ala, la auli, ta la taina. Mais tato patpatele, o la ua na eto lua, o lo tau wawa me ina le tato whainga whitwhiringa mai fale alili lua. Ia, ma le tātou Itumalo o Safata Lua, Laumatia Manu, Matthew, Rinko Pesau. Tātou mwhai foilo na sā. I tūlanga le whainga palota mua, i la soivo aprila, pei tai o leo o toe tau mwhai, i le whainga palota o loloma nei le surusu ma leono. Ia, ma le tātou suiwhai o tamol mtamtangi,
Fale mavaenga titimaya tafua. Le to tau fafuruina le fo itamali o le tunu. Walo na sauta ua ya la ile tele o ta longa mfalanga maya. Ya male ano moni lava o le tato taito fitu le o sauni ua lava ta pena. Mo le toi fina wina o ni tato no foa fa popo. Mo le pale mene i le lua se fulu maleono no foa. A faile lofo le tua e tato manuia mai. Ia ona maua ile o fainu mela. E ngafa tauli mai nai matulanga mautu le tato fainga malo. A lo tatalo pe le tua. Le alfilfiringa le tua. Ia e whapenao na lolo iai so mātou tau fi paula valea. Ia o le tatalo whatau anau ina ia tau lau o le whamoemoe. Ia o le nau o tau sisilane le pepa le na tu fatu. Na o le aunga na o le fatu na o le so. Ia o le tātou whasoa. Pe lava na mātou whatala ulatu tātou nu. Ia auena iai se manatu e oti tua. A manino ala mātou le vai. Ia o toa fo i le tai. A o mea o tau mwhai i ele tātou whai ngā mālo i le nei se furu tolu vai aso. Ia leo whatino. O ani mea o mawhai le nei taimi o lea whata as furu tolu vai aso. Ia o lea wa toe wha masina o i whatau sanga. Ia malelua masina lea te toi o le painga. Wa alu atoa le stau sanga mo moi whinaunga ma mea iana whai. Wa mau kuai marakaimi ma mea umang kupu. Ia e ui o lea. O leo tātou tau nu tu tonu. Ai tā ua tele mena tu tupu. Se o ai, ma twa tonu fo lau ai me nei. Ia aua nei toi tupu. Wa matua fiu le la o le Faamisionare e tau wha sao pi o ngal porkiki le nā lunei. Tele le mau mea umatu le si mea o soangi le konga fiki. Umatu le si mea o soangi le faufaunga. Umatu le si mea o soifo le si konga fiki. Ia ai ui o lea. O leo tātou tau nuu ea o ai tātou mo le lumana. Ma e tele tu la fono, ua whātu langa ina ia aua nei tātou toi o tupu langa o lalovaoa, i le mea leo tātou wo o ia nofo inga nei. Leo tātou wā ia i le tele o mea te tele na tutupu. I le tau whamtalaina si le fia Samoa. Ai o le umai, o whai ngā whiriwhiringa o tu malone i fitu. Wa o manatu, ia ua folau loa i langi maa, ma au ta wheloa, whai ngā malanga le malo fau. O lo tele nisi o walo anga ma faufaunga se whai mai. E le io o kirisimasi. Ua toi o mai whai ngā malo le i tā pipi e tau ave le malo. Ai toi malo lo matau. Tātou tu malo tau tala ma le whalo alo. O se atui me lea, mai o se whatau matatau le me lea, i le mea ua umana whai ele tō wha Samoa u mai ana whai. Ana le fina ngalo le atua mātou te tūla i tau ave le tunu, e le tupu. A le whai ua sau upu whai, ma upu wha luma, ma upu wha tau wha se, e lua ngi ai le fina ngalo Samoa. Ai mātou te le popole, langa i le upongi sa Samoa, lai malama lama le tunu. Nai nā tō wha ma le whau tanga. A le mātou te talo i le tua, a whai wa tō le pule, mō mātou. E le ai a se lau whale ai nā lei fo i se fua lo ulu, nā te toe se ua le fina ngalo le tua. Whai le fina ngalo le tua. E la ngona pēr le nganga loto maulalo, ma le nganga. Wha waulo mātou wala wina. Na mātou tau tino atu, i tātou i Itumalo, a wha petu lai mai le tātou vāinga whau whai. O le asi i pensione le lua se lau tā la. Si ir pensione ta mamtina matua ma auto uma wa ulia le ono sulima tausanga leo fatino va leo tala pensione la matua o lei si fe au na momoli mai a Samoa ato fa mo mole tu ila lo tausanga el pensione lima sut tausanga po le lima ia o le afe furi sa i fa la au ma fa le fina ngalo le fainga malo i le mea tala whenga i le taimi. Se lau tala al pensione mo e iei mana onga whapitoa, o leo whanga solo lona whatinonga.
nisi na mea sa mai o io le leile tu inatu, mo le tātou tu malo. Le apa ule lua supa sene le piri le sua vai ma le tise ma wau nanga uma le malo, mo le tātou atunu. Na wau tau si sila o leu wha solo mai le temini nei, pasi a ino ta vale, sa wha lua, leu wha tasi. A siaki pel ta vale wha lua, i le tau sanga. Pa upa se o vaa e malanga ia pia, masala fai. O le fo tua i atu, le wha moe moe nasa sulua ta la, le la atang whai sfuru ta la, ono ta la sa yeita maiti, le la lima ta la, so soani. Si tia to tongi o le whenga luenga le malo, o le ufatino e amatatu i nuu mafio anga e ala i pule nuu, sui le nuu ma sui tina o le nuu. Le sa auto sirfia sa lua se lauta la tina, o le ua pasi el palemene toru se lauta la. Sui tama o le nuu sa lua se lau lima sefulu, le ua toru se lauta la tu mua i tutusa le leisi tanga mo tama mtina. Le amaua le 2 miliona e fausia ai mota malawa o e lima vai ma e afia mai al tatou nuu taupu nei ma le tatou Itumalo o lo fa solo mal por kalame ale ekalesia sfitu adra la tona o fa tutu ina le tatou malo e nga i so soani le avi mai tal sanga ai la tou o e mana mia le so soani 2 miliona o fa nganga mo meta usami e falema. O to si fia, na o le falema i tele ai mato tua sa to tongi le malo me ai. O le taimi nei le lau fatulanga le 2 miliona e amatai, falema i le olumuenga, ma falema i umalava fa i tu malo e taufia ai mai. Le ufa nganga le 2 miliona wa meta usami e mai. Fatulangana le 2 miliona e fai ai ngā luenga whare lei o whale mai. Whau ai le lei whale o no whanga o fo mai. Masa iri in tātou fo mai. Ia tofu le whale mai ma fo mai. Ua fatulanga ina le 2 miliona mo le whausia ina o le whale whaamsino mo le motele i sala whai. Ua fatulanga ina ai le whaamoemoenga ina ia whai le awala o whale whaamasino le lei uporu nei, a ia whapena fo ina le lei whale whaamasino mo sa vai. Se 10 miliona o whaanganga mo ati na e o pisinisi tu mo oti. E iai la tau o loo ngafa fo i e leo ni pisinisi e le malo a pisinisi tu mo oti, o whaanganga iai le tino i tupe lea e talo sanga ina le nei tupe i lunga, o le mtanga luenga o pisinisi ma la manuia ma leipa. A whaila oe le te a whiai, tūlanga tau pisinisi tu maoti o lo iele awala e le stala ai uma, i la tau e ngawhatau lima ina, iele vai ina o le 10 miliona lea. Miliona ta la e watu ia ai, o e pua ngā tia, e iai le whatau o le ola, ma le Samoa Victim Support, tasi le miliona ta la. O whatulanga ina e whai ai por kalame, ma o onga, ma so se mea ese, e whātula iai le puipuina o le awhianga o tina ma whanau peo no tau si fia. O iai le taimi o tātou la wha iai mea lofa tā ua le la pisi, tu lau lava, le au tupu i Samoa nei. O iai le taimi o matua le mawhai na tausi le vana nofo o le tamā ma le tina, na i uai lea o le tamā i tanu malala, ia ai u tina malana whanau, i no foanga o le ai o e pupunga tia. Ma ua ta matua sa auni le tātou malo e ta pena le vala lea. O isi tūlanga uma peo na tā ua le pepa nai tua le sa whaapi atu. O lea ua wha solo le porkalame. A le tātou malo i le mata upual nei i la fonga whaife au. Ma o lo ia ao nei o le fionga le lisu i pālemia. O ia lea ia tu la fono. Ma le tātou mauna mo moli e tātou wha i lau loa mo mua. O le la fonga fai au, e leo se la fonga tala whea ngai. Ma e tau ono toa ese ma tu la fono le tatou malo.
O isi tūlanga uma o isi tūla whono, ma io na awhia aile vai ino le tunu. O le a wha solo i ai ngā luenga al vaenga wha uwhai, i lona wha tūlanga ina i le taimi tāla whea ngai. Ai peo na mātou whai atu tātou i tūmalo, o le aso le nei. O le aso le wholosia o tō manatu mo tō langona i tūlanga uma lava. O le tātou poloketi muni, o le tātou poloketi lea, o le tupe lea u whaanganga le tātou malo, tātou tasi miliona tāla o leve vesia i nei le tātou atunu. O le nei poloketi e le i whaatanga whaia, na matua sua le aula pauta ma le aula patai, i le whaamoe moe o le tātou ainga o le whaatua tua i le atua sama o tasi. O le a le tātou wa nava, e ese ai tātou ma le whainga malo le na umanei. Ia ma le tali lea. O le amai sao o se tupe whaanganga i a ao le tu malo. E whaaso ai ati nae e le i tupu mo mua i te tonu le nuu ma le tu malo. E mamoli mai ai ma mana onga a le tu malo ma nuu ta itasi la vaia. E amai i a ao o le pule mamalu ali im fai pule e whaatontonu o tuai. Le amainga o le tupe le nei. Tasi le miliona i le tausanga. E 5 tausanga. O lona winga e 5 miliona le tupe whaanganga mo sa nganga wha. A o tonu al tātou i tūmalo, o le ai filo ai ma le tātou nu i tūfulele. E le tau whai atu langa o le tele ia o mata upu whaaleanga, ma upu whai, ma upu e tupu ailo tau masar salo po fer sao. A lewa avatu le tātou malo, ma le upu e avatu le tātou malo. O le upu na le malo. O pasia le tātou pāle mene, le lua se lau wafe tala, e wha mautu wai ofisa, mo le amataina o le tātou poloketi, ma whai nga wha vai a wale lufi ina. O le tai miliona lela a mai le tātou tu malo. E whiri lava le tātou i tu malo la o tau komiti, wha foe. E a mai e lufi ina ma whai al tūlanga lea. O apolo keti e wha mautu ma wha lelei, ia na mai le whai. E a fia i fwoi sau wha inga lea, le pule mamalu ali in whai pule, wha le tua matausi, ia tai nane fwoi lau whai ngā luenga tutofi e le tua, o le tua lalo le nā le malo. A e pule lava le tātou i tu malo, po fea ia il tō wha le wha tūlangana o le tātou komiti. Ia, mai usauni fwoi le tātou malo, ia, ele stalalo, ia le komiti o le tātou i tu malo, male talitonunga, o loo iai le fionga ia tanga lo tele. O le sui le nao le tātou nuu e ngafa ma le malo, e talia lo ia el tātou i tu malo, i le amataina o le tātou poloketi nei. E tō tolu tangata whai ngā luenga, mai fili mai lava i tu tonu o le i tu malo, sa nganga wha. I le tau a mai a fua ni tangata i tua e fili ai tangata whai ngā luenga tu mau, e ngafa ma le poloketi le nei. A mai le tau rua se la wafe e wha wailo tau ofisa, wha tō tonga le leine no whonga tu tonu, ma wha tū langa ngā luenga wha tino, ale komiti e tō sfuru 5 e le whai pule, o le tu malo. O ifo ilai le ofisa lea, o le a ngafa ai ma tātou suita ma suiti nā umma o le tātou nu. Sa uno le fionga i le minister pure nu, ia matamaitai, tau te leto e a fio i tēn tanga luenga. O i la au tau ai filo ai ma le tautu malo, i le tape nanga o ati nae mo le leo le tu malo. Ia, ne i mai ane o fisiri ane fi naunga fo le nei taimi. Ono le lava e a ngā i le lai tu matalai ma wha tau te ma wha leanga le poloketi e le tupu. E le tau nu, ma e leise me whaia. Ia, o manatu ai le tātou ainga wha upwhai, o ai ai tu malo o lo lango ina le tātou poloketi, wha solo le lesta leina. O ai fai le tu malo la tau te leta lia ina le poloketi, ia mapuane mapuifo o tau. Ai le eve ai le te eonisi e toi titi, e tau fia ai le manuia, o i tu malo o lo fia tia e le tunu. O isi tu malo, ua o atu. Ia ma lato talo sanga ina o lato blava. E lango ina le poloketi. Peitai, ia ono fi naunga vaenga whau, whai e whai.
Ia o mato manatu, e le avea le te o fai pule lai o, ma me tau fia i le atina ina o le atunu atoa, i ona Itumalo uma. Ia, pei o le wha mamla manga le nā, tātou Itumalo i ona vaenga ese, ma nisi o tūlanga o leo tusi atu le pepa lea. Ia, mai iso tō fina ngalo i le so, ia ma tātou whasoa. Ia, e tatala atu le vanoa le teimiri nei, o leo wa mai tātou tali ngā sua, ia tātou tala me whasolo, ma tātou tala noa. Ia ma sa usi le tātou whasoa. I le nei tu la o le tai au na lingolua. Ia malo o ngang whaalalo. A lewa tu la iatu. A solo mai se to wha ma se wha utau tanga le meto te whina ngalo ai. Ia ma watu le wha manu manga. Ia. Koe whenlo. Mali e puleleta ma wa matoma lele o yama ia fia aya. Ia, alo ia e whaauau taringo le sua. Ia. Whai tātou whasoa. Ma lole saungoa. I le fufonga le kako vaenga whai. Le foi wa whaafonga ma le mangingo le mamalu o saungei. Ma lo saungoa ma lo foi le ka penga whaafinge ko anga. Ai kau whaavave le fasili o ngā e whiololonga i fasili e fia ku inga. E ko kele foi le au fia o ke longo lai fia fasili. O ke fia fasili a ile a makanga mai lava le pension ya kangaka makua. Ele ngā ma le la inga. Sa o wha longo ma le mangingo fo ile a o loma le whainga palo ka kele le kungu. I kai ukuali. I maka ale le fioanga e fio ai le mapu ya mkiu. Ole maka upukongo ale I pensiongi. E koru se lauka la saka uave mai al ngakai. A o loma le paloka. Ele lua se lau. Ioe. Lea mako ke ngofu aku. Leanga sao mako whalongo ai ma le mangingo a. E lo sesi aku ulanga pawalo le kulanga. O ngo leo wa sau ngei ua lua se lau. Leo wa maua. Leo wa maua. Malo whaafikai. Ai awa voi ngei ke ele ko whae le vaenga whau. Whai kulou lava le maua lunga. Leanga o mea ngā nginga ile amakanga o loma le palo ka kele le ku. O le ala le ngā lo mako whaafisiri. Ia e pei kai. Ia leo alua ia lua i ua le koru se lau. Ai ua lua se lau. Ia malo whaaloalo. Alo whaafitai. Ia whaamaru lua tu lava i le to o sauno nei. O le pepa leo o toi tu inatu. O le pepa leo sa tatou whelo ai utu ali. Pepa leo. Ma lunga le pepa leo ilo na vaenga whaa. O le pui mua. So I fua malolo ina. O loo iai le upu le nāle tu si ai. Si itia le pensione. I le lua se lauta la le masina. O au nei o taitei fono. Mai le iai sa upu e tasi. Sa o tu la ia Samoa. E fola le melea. Ma o le tua inga tonu ale nā le sau mai o le taimi nei. A whape te fia tari tonu le tatala. O loo iai isi vaenga whau whai. Sa lato folfolaina le upu lea. Ai le iai ma se upu e tasi e mawhaina toi a mai uma le tato waso ma le wha moe sa whai. E le tato maftanga i utu ali. Ia ono uwha malulu atu lea. Ia malia whenoa lo finangalo. E le iai se taimi na tau wai e le tato ainga. Le lua se, le tolu se lau ta la.
ma o lo whaamawina me nā wa, wa umawhoi na mātou tāpena, wa tūlanga nā, la wai ao leo leo, teimi nei, le tau whaaleanga le atu, ona ua tau wale i nai le whaamoe moe le whaatuatua i le tua sa mo watasi, ona o lato upu na whai, sa matou fola ina, ai mei se au nei sa tū lai e whai le tātou mtau whapea, me le tua malulua tua i lona vaenga mua, so i fua malolo ina, a o lona vaenga wha, si tia le pensione i le lua se lau tāla, i le masina. Whafkai whongole vaenga whau whai, e le eise nganga o ai atele le kalangoa, e le eise nganga e whai se whi ngaunga, o leo mo mori le whafkai o ngā o fufuanga. Ai, e pauale ngā si vaenga sa o fia mangingo iai, o ngā o kūlanga i le kuangai, o le kuangai, o le fō ki kalangoa i lau whaalongo sa o whaalongo ai, o le ala leo lo koe fsiringia. Ai ui o lea, e ngange ke ele ulunga, ai le eise nganga e whaise, le whaafi ngaunga lau whionga le lauri, le ai le eise nganga whapenga. Le anga o le aunga le ngā o le aso ngei, o le au wāku, au mai. Ia ai pekai. Ia a whaia o ngai mongi ma whamaong, si sila ale atua e whai mea sa. Ia o leisi au, fia mangingo iai, whamole mole. O le vaenga le i komiki, le kako milionga lea. Ua whake i ale ngu ngei. Ioe, whake i ale ngu ngei. E whōlinga mai. Ua whai ase whiriwhiri ngā le komiki ia. Kulo ua, e ngā oe a ngā pāroka. Ioe, e ngā oe a ngā pāroka. I le fast. E whōringa whape ngā le mea. Ai peika. Ia whakoasi i la fia muri le ko kele o le ngu ngei. Io le ala fōri ngā le kaula ngonga o le vai vai. Le anga e iei le kariko ngunga. E kofu ala ka ngaka molonga whinga ngalo. I le mea e ave iei langa pāroka. Ai a o ai le whai ngā mālo e kūrai mai. E o pongi. Ma wha mālosi. Le anga o le whai ngā mālo ala ngā. Pea o masao ngoa. O le kou whinga le ngā le akua. I le anga e o kaimi uma. Ia e whape ngā e wheso ua inga o ai whai fōi o le kalangoa le fast. Ia e a whafonga fōi le kalangoa ngisi vaenga. Ia e whai ngō fia ia o ngā ave iai le whaasao. Ma kou singa iai ma ngaku ma mawhauwhaunga. A o lea nganga ka ua ngā. O vaenga o mela lea. O lea kongua. Ia sa au fia whesili ai o lewa. A lea ua kauri nge yaso mo avaka. O ngā o kūlanga ia i komiki. A lea fōi lau e whola mangingo o lau whionga. E lafo i le pule ma malu a li mwhai pule. Whawhekai tele lava. Leo mangingo o le vaenga lea. Ma le whaaloalo. Peo le mangane nā lesa tau mwhai atu. Le ngai na iai fo i upu ia na wheseta iai fo i isi tu malo. O le whaasaonga la, waile i le stala al komiti al tatu i tu malo. O le upu moni le nā o lo iai le tau whinga ono le tūlanga tonu a le te sauno iai. Whawhekai. Ia te au ia malo tu malo e le whiriwhiri a ea uma le malo. E whiri tā nganga le tu malo i sui uma o ea fia. E peona tau whaapula atu. O i tu malo i e matua atangi a le te te el tato poloketi. Langa le se me tupu ai. E o mai e le amnanao e whaid poloketi o mai whaaleanga ma te te el poloketi. Le lava lau walafo i le inu uma li tu malo whiri lato. A whai lato te nau pēna e saunoa. O leo tu la il tato malo, ia o mai leo pongi. Ia mai alo, ia na whaatulanga lo leo il tato komiti le me siri na ta oto ai le file mua le nu. Ma le sanga tonu, ia na whaamtala lo le mwhasol. Ia malo ngang whaaloalo. Whawhekai, kai lava. Saloko e kasi ha o ngā uma leo sia ufesiri nge vaenga o le aso. Ia o le voi ua mangingo le vaenga a le fonga o le vaenga whai po le kako malo. Malo whawhekai. Whaamole lava leo o fio mai le sao whapiko o le whionga le kamaikai pāremia, le fio mai le sui pāremia. Ia mai se lau whionga lauri, ia o le fofonga o le vaenga whai. E iai le vaenga o le, o ke le o whanongo apo, ia nge i misi langa o au o le eisi TV. I koea si kamai leiki o, koru whasiba e whiaroloa, ia me whea veai. Ai, o iai se fuafuanga le kako whai ngā mālo, pe a whaau au pea, pe a maea, le whai ngā pāroka la iki o loma ngei. E whai se kūra whongo fo i lea. E mo e waka i lua se furu kausanga, koru se furu pe ova aku fōi.
o la ua whainga kānga whewa ia kungu mamao, onga o sori ngā kūra whongo o lewa. O sori ngā kūra whongo o ovalka i se furu kausanga. Lea voi ka ke whaalongo o lea a fia ai alo ma whanga o Samoa. Fia oi ngā ruenga whaavai kaimi. A o le mwhai o ngā rai e sori ngā kūra whongo. A e sa iai le ngā ngau ka inga. O laka fo lea kua lalo sa whai isi whongo kanga. A gisi vaenga. A au kou kūra i mai. E mawhai ngau kou whaia. Mawhaka oko se kūra whongo. E solo ia uma e sei mōrianga ua lewa. O ka ngaka o ngofu sala. Ai mai se mōrianga lae mau i whaila mwha mōmonga. Ai, ia whaka oko se kapulaa pe lima pe fiku kausanga o se mōrianga po se sori ngā kūra whongo o lea ka ngaka. Wha mamalo ngā suafa mai wha mōmonga ma whaila le malo. O lau whesilin ngā. Langa i kele alo ma whangau. Ia, ai mai se o ka māvo i mākua. O loo iai ia kūranga whapea, whainga kāanga whewai. O ngai leo iai se kūra whongo whapenga. Ia o kele iloa. Ia ai, ka kano ngā lau whionga, le fo ia whio mai le whionga le sui pāri mia. Pe ma whai o ngā whaka oko la. Pe lima, pe fiku kausanga. Solo ia, ni mōrianga au i. Sori ngā kūra whongo, kako wa kungu. Mare whaaloalo la auri lau whionga. Whaftai o leo whamawina lo finangalo. A o lo iai tu la whono whatontonu, le mea tonu ale te sauno iai. Langa tofu ale sori tu la fono ma le mamafa o lona whasalanga i mena tupu. Mai o le ofisa o whaamsinonga o lo ngā whatonu a ma le whatulangano am tā upu ia. A lewa manino o na e sao oe le mau lea i alom whanau ia tau mwhai oi tau ngā apu. Salo le lalo i fore lua se lauta maiti o ti a tea ule mea lea o le toe lawe la vea. E sao le ofisa o le leo leo e a fia i mea ia. Ai tati mai lo fina ngalo o le ai ai le langona e le fa fonga atu le fionga le minista o Faamisionare o lana le mata fa yo se tato sila ale o te manatua i le taimi au fonga fetalai sa ai le tu la fono fa tontonu e ave se le ngol tangata malunga o sori ngatu la fono ina ne avatu sa utari le ato toa ale o fama wina lo fina ngalo pa kai kai mai o mangingo fo ile sidi ya maguia le fa nga paloko loma guia le fa moe kangoloa fa maguia fo ile vaenga fa fai ma le fainga malo fa maguia fo se uso feso lai a pulu tusi upu yo se uso le lei mai le ku ako le vai maguia lo kofi maguia le fiaf alo Maro fa ftai la vai lo fionga maro fo lo sa nias ia o se fisili fo i no lewa pa longo foi mar tstoa lewa ye fo fuanga le finga malo e tu la fono yo uma na pasia finga malo e to yeni te unga o la pisi po ye foi se fo fuanga le finga malo tu lai mai e ala le ile to tilo ile tu la fono le o finga palota mo meo fatosina wa o pulmonia le ua tupu le tele o le mau vivesi matatou whapenei ai. Ma whai ei foi a whatautonga i lalo le whali i. Ono tūlanga o mea nei o tāofi whatausina ma ho i ala vai Faamisionare. Le ala o mai e as whapenei pe le o iai se fuangan malo e toi titilo. Na ia tatala ia tūlanga ia whai whatausina. I tūlanga masani ia sa wai. Ia so ia sa le o ai le aso le whainga palota ua le whawhanga ia tulou. Ia le mamalu le atunu e atu e whalota. Ko titi a ka pungi whale paloka i o lai kukue le fia ai. Pe o le si vaenga nai toi pe o la se sila le malo iai e toi teu ma is whainga talwhia nai. Ia wale vaenga ma le nganga whaloa al whaftai. Alo whaftai ma nai al fisiri. E peo no tau sire fia tu la fono ne o whainga palota. E tā ne ale tātou palota le so iwa o aperile o le tausanga nei. O le ae sui. Sui ma sui. E le mamala tūlanga lea ona le tele o suinga. O tūlai mai maisi whawhitau li te tele mo tātou. I mea tonu ala e tsau no mai ai. Nā ala ona toi whai ngā Faamisionare o le fitu i Itumalo nei. Ona o le mea nawa neo whatou singa. E au tau sila fo. E leise tua oi o le tangata e alu palota malan whaaloalo e taun whai mo lu. Tangata lava e fia alu tofi, whai le mea mo le nu. Peitai,
ua tapu uma me nei talu tulafono ua le iloai faavasenga po le ale taimi e te alofa sa'o ai le nuu o le ale taimi e ta'u o le fa'atosina ae tāua lou finagalo o lea ua tilotilo le fio atu le fioga le minista faiga palota ua fili le komiti faapitoa toe iloilo uma atugaluga ia e iai le atugaluga lea te saunoa mai ai ina ia manino ma malamalama le lei tulaga lea ua fesopo a'i ai le mea ta'u o le fa'aloalo masani fa'asamoa ia ua ta'u o le fa'atosina ua le mafai ai na manino po o featonu le mea tatau na fai afea le mea tu'u ae lafo mai a lou fa'atuatuaga manatu o lea ua taumafai le tatou malo mo ia suiga lelei Ya, malori. Asoa ni yasu. Au te panatu ele enya ofisili. Paule nganga ya te au ai malo sui awai ni yasu. Ya e mole atu le fa malo ele tato vaenga mana ia le maopopo. Ya mana i foi mai tau atu ile. To fa la wilo ni yasu. Ai ai nai tu alalo ia tau fai atu mati mati ita to fainga malo ole pe ole memo mua pe na ta ua se ta sifo sui ile tato poloketi le miliona ona ele to e po male ele sa to ta ofia tu ele mato ia nisi foi o ainga ia le skala inga ole komiti lea ona o le matou talitonunga ia o lea na manino a le fa'alawiloa e taʻitaʻifono ia le fioga le faipule o le ana matau fo'i e masani no matamata i le tatou vaega fa'aupufai ia o le fai o le aniatonu ma le fai o le miasaʻi mae o le lagolago fo'i lana le tumālo nei ina ia toe fa'apafala laʻitiiti a ia le tulaga lea se'i mau sa matou faipule pe o le langolango na le tumalo ni ia stani foi sa no le fionga ya no tanu pe o ainga ia na mafuento tau ai le te ena ele tato tumalo e se matango fie ole poloketi le ai na ia faila mi otom ia man fai mesa o pe o sa no ai na wo fionga ia o le langolango na le foi no ma le tumalo e to fa fala le titi ya le tulanga ia se mau so mato fai pule ona ta ile le komiti ona tu balalo na elo se fisidi wa le umala malama ma to lo faftai o le si tu alalo wala tu nei tai o tato tu la fono ia o ia le tu la fono e ai se tasio na batau fo ia tato vai ile anga va ale o ila tu fa fo palota o le popo lenga ino sui ia ona silsila le faitau fai o tato tunu e na ole pe na se lo se la wafe lo na faitau fai a ve se la le numera o ila to le lusu tas mai lalo ia te masalo pe ko enga ska ko se la ni ko se la fa spu o tangata ia nga va ai le palota a ila to ia mai fa ia fa sin ko kede ko le ole on se la fixa wafe ko na ia mai ko fa o lo polenga la ona o anga va o tangata palota o lo tu la fono ia ole fa pena foi o nga ko ilungana lo e foi ka ko fenga palota ko ngai ngang ku ku yo ka fkafa no fionga sisila yai wa lo ka ku ngunga e ma lo si le lango mai fa foi le tato vaenga ia o lo ka ku ngunga fo ia o sa lo vai tai misa fe malanga ia Yesu ia fa pena na na faia va venga ia sa ala langa le moto tangata ia ma fai uma mea sili anga ia Yesu mata tonu ia Yesu peta yan o ila to ai an to fa sa to roina Yesu o le tu alalo lana e batu tatu vai fa fai e to sili i foi te i o to mai mau le tatu vai nga ma fai nga malo o manatu ia batu o manatu anga ile malo wa o tole wa pale mai le fenga malo o tu alalo fo ia batu ia tu alalo to ia tatu tu la fon ia mato fai uma fai si le foi la wo fionga ma malu tatu fenga malo
O le se o tu alalo o le tatou tulafono leo le la whakea kumau ka mole maulo moro te o le tatou tulafono leo pe o pile tolu pe o mtaua leo a mawai a whapeo i eise toe teu te unga o tatou tulafono ia ai maise a tulafono leo whamisinonga masala ona u whalongolongo i le fono lea sa pasi ai ia tulafono nei na sau noa manino e afia mei i le whamisinonga mawalunga ma le whamisinonga leo whanua masuafa le whapea o le lua whamisinonga pe tai u pasia sa manino al sau noanga parimia o ia fia mei le natemi ia whamanino tō whinga ia malato matawhaioi ia o te manatu lao nei taimi ua tu marto whinga malu whamangingo e loa ia makua whamangingo e loa ia le whawhamisinasili ia ma le Palestine ia ma le lato matawhaioi po ai e piko i lunga ia oi fo e piko i lalo ma ukafa ngā nkuku waku ngā i au kafkafa lau a whionga taitai ina ia toi sisila iai ia awa lavan matmatinga o le tatou whainga malolo iai nei o lesi tu alalo o le tatou teams ia po o le kako tax po inga le lea sa matangaluena o tangaluena tupe maua o le tu alalo le avatu e le nga fatia e matou nei fai business la iti le polo keti le o le tatou teams e fai asin ka un kaso awai le workshop le sa fai e fai sin ka un ka kere o masini e fa nga le polo keti le e le taitainga fatia e le taitainga fatia e matou nei fai business la iti i po kalame le ke ko silsile fa la wo fionga ma tatou fainga malo se wala vai business la po ai ke kere ala ko kupe mau ai a foi fatino ile fa moe a makonge nga lua ka wi a mar ko ka ukalo i lunga ia ele nga fakia fa mole o le situ langa o tatou tax fo nga le o totong pe mafai na to silsile fa le tatou fainga malo ia pe ese a wala ko mau mai ai le a sisi vai nga tax ile i pe a kali kaya ia pe se tulanga fa pena to silsile fo ai wa fa ya singa a alu lunga ia a ta overtime fo e alu ma le tax le tax o totong ia pe mfai to silsile fo ile tatou fainga malo le nga tulanga fa mole o le situ alalo ele un fesili la o fionga na tu alalo ia va to mati le tatou fainga malo o le asa mana ia telele ia le tulanga le ai le poloketi le moa le moa le wa le sa fa peona wa nga va ai ni si o fai business o la tu alalo o le asa sila mama o le tatou fainga malo ile ati na ele o le moa po le na family ina o totonu o le tatou atunu ai pe o yese anga va to re-export le moa le pe a fa pe e alu le lei o tulanga na to silsila i foi ai ia la fionga o le situlanga wa le fa pe mai sefe mai ai pe a le luas full container le to mfai ona to e fa ofi mai to la tunu ia e mana ia fo ile le atina ai e afia e foi la tatou tupe maua i se situ ele ngata ile moa ia le fua moa awa le ala maua ia ni le moa ia ma le fua moa ia na le silsila e fua e lawa fionga ile tulanga foi na le awa ato e re-export la ia o lona winga foi ia ia ile avano excise ia la tatou moa pe fo o isi fale nga o simea ia i tutonu nei awai e afo e to ia lo i lunga martau ai mana ia tele le atina e o tuna e mati e la o fionga le ona le poloketi e sila mai nai vaenga na wa a to re-export la le mo fasi le pe a mo nai market ia o lona winga o le a tatou titi le fo la excise ina ia pui ia la le atina e le o le afai nei wa alu lunga tau le mo to mai fa io pui nga fo na o le atina ele la fa tonu ta tonu o le situlanga sila i fo la ile soifua maloloina pe ono le silua se fu tau sanga ale le atina ele ia
o le ase tūlanga le sisila le malo ina ni te ua mau tātou se bird flu. Peo tūlanga na tutu o lalo atu ai lau fionga. Ia tangtanga ia nai vaenga ia. Hello. Ia o le si tūlanga o le mato awala ngā lue. Masalo nau sau noa ia le fionga ia tangaloa. Leu whaate atua ele o ngifesido tu alalo ia ave wha monmole. Sai mai. Ole awala ngā lue nei tu fulele wha monmole. Masalo ole whaftaitele ia tangaloa fo ifisoso mai. Ole ngaluenga na komiti nei o nuu nei le whai e ale le komiti o ati nai. Ia olo ngafa matulanga ia. Ai mana ia fo ifuafuanga apoloa. Ia mwhai mafsota i mai matu ngā lulue whaatas. Awa memonia mato awala. Ia sai tono o pakete lua felu sfulu lua felu atas. Ole tau tinonga na sa fai mai mato peita iani. Ia o famatalanga ia mai i watua ina fo o tau. O mea mama le fai atu la uli. Io ele mfai na ngati etua. O leo fai me wale whakaare mako awala. Ua le tau au fufuanga ia. Te tau na tau ila ala whaalava. Peita iane ia watu lai me lole fast. Ia fai me wale whaatau nuina. O lea watu sa o atu a inga iau whai mai. Ia o le tu alalo lai lawa whiona. Hello, no whaftai. A mata lo le asonga fua to e mai masini to e whaatauta. Ia ma whaakaloa. Mato tari tonu e loa lawa whionga la udi. Ia pe ona na pau wha maruru atu fo i le pai ia. O no le tamu whai e watu manai motu ngā whai ia. Ngare pau leo kako avangoa. Fia ia ele lotu. Ono leo tato militino ma tato whaatasi. Nei aso, malo whaaro lava. Hello, whaftai, ta ua le a whai e umi sala ina umi. E ngom tau putonu nei lea e nauna wail tātou ainga tātou te whasoa tu lan tau komiti. Ia la whatu pēo nai whail tō whaal tātou no. Nā la lava o na haungani il teimin nei. Ono leu whaasolo le stala ina lusu ono i Itumalo o lo lātou taria al poloketi. Na mātou manatua i ele te tau na misi tātou Itumalo mal whaasolonga le wat. O Itumalo umala ele i whaia ni lātou whai ngā pālota. I tō fitu lea. E tolu sfutolu wa Itumalo leu whaasolo le stala. E peo no whai atu leu umano whaamamla mātua le tūlanga tū ngāle iai o le te tei. A lātou de laitu. E le mawhai o na maia se whai pule te tei tono le poloketi nei. Nem whai. Ona e alma fuanga, e tasi al mesa wai wha leanga wha le tau nu. Nau o tau wha whonga i upu ia o te lawe lawe ai. E pepelo, e le tupu, e le tau nu, e le ai se miliona. Ai wha marulu atu lava. Na ala na tau mai tau atu. Ono tanga loa le e sa whai tato vang whau whai. Talia o tau, talia o tato sa nganga wha. E mai le stala ai whiri o tau pola te mito te whinanga loai. E le lau talia o tau. E oi na tau sa no mai tu atu le teimi, ta tala leva noa. Si whai tau wha tato no. A o tato sa nganga wha, o le wau tau te tonu o le stalaina. E umalo le palota le se lusu ono, ian whatu langa lea, o le anganga le na. Male whanau nau ta inga i mana o ngā uma ia na i mana o ai. Ia leo whai atu. E leo mai le whaas le nei, le aso le nei. E o mai o le ngiar tō whaal tātou nu. E le mwhai. A whai sa iai se whai ngā malo na no mai, mai. E le iau tātou awala i tā e le la whaalava. Ia e eser whai ngā malo na. Whai ngā malo leo o mai. E leo to iei se mea fo leo le ainga sa tatia mai le sa la veo mai Samoa. Na whea lua i solo le ministao ngā luenga i le lua vai aso ta luai toa maoto le tonu. O umana whai fufuanga mau te le fola atu. E leo a wai mai fo i le aso le nei le ministao ngā luenga. O laia le whaatino le vai tuai a le ipata. O umatu personami e le ropo o whela e ave iai. A lai fie feinu a le Itumalo. O ala na, ma le wha moenga na. Au isi tulanga uma il tula fono ma me uma wa sa no iai wa sisila mai me poeta ia o le pu e o mai lau sa noanga e uma na vatula ia tato komiki o economics liu le el to fa iam to fa popo lungo tato pepale ai fa telti ma tala le sia no mo stato fsili fa tai mo la ngoa la wo fionga la uri
Ia loia kua mele nganga whaaloalo. Ia fia il mafutanga nia yasu. E le aini manatu e tele avat. Paule nganga whaftai I lo sui wha palota. Le nganga whaftai mal fia fia. Ua kuile. Lau susunga le. Sui te tai ma ka kuvainga whaupwhai. Le lango a. Le lango a nei. Ia. Ngā wa I ngā ia kangaloa. Kangaloa, ai saluti. Kauri, kātai, ngingo tā logo, tā longo, kulanga umai peongo kau wha mangingo. I kongo o kā kongo ngofo aile, ia kungu, mā lo whawhakai, ia, mā lo ngā. Tai. Paule nganga, ia o mako wala, ia whakau wa iuka, me kaunga ngā kai. Ia cakal le malanganga. Ngalo. Vai, papai. Tai. Tai. Malo fafkai lo sungal tai ole pokalami. Le umi foise famatalanga ngi kuas. Paula valia le smako mangaku pupu leo ye. Ole kuinga mai le mo muaya ko kulanga yele mo kis kulanga le vainga le pension. Ale wo ma ko whakawanga wa. Ia pi whai kiki a ngi le ongos fulu. E ke kala ai mo ila langa wa. Ke le nga mai foia. Ia le afioanga ngi. Ia pe ole ala nga ma ko karsanga ngai. Ko whai kiki mai ruma le ongos fulu. Ia. Ole ko ko luau karsanga o le ongos fulu. Ia kala I lola ia. Ia. O longa lua la kalamera nga wa ole. E ma ko komiti le ngu. O foi lá o le fofonga le mako afianga. E afio mai le kamalngu. Sa ia ala le awala le an le fainga mako awal. E ia po moli sa failonga mo le avesenga oi. Fala vilave le awala. Pe ako jila fie ko kuai me ia la vai. E le saunga le mule me bo pipio. Ia ka sanga malawanga falo. Pe mfayenga ave kukui kuaya. Ia po moli mole saunga le mu foi le awalanga lu ke fo wala ku se si foi o le mako wafioanga ngei ku ye sang ka vale po moli pa wale val po I o le nganga tai ai o le si kalsang o mako po moli o po le ivale valu kausanga o pepe ai le ni moli fo ngale lungo po moli e fa mala mai le Ia o nge vai kai mi o whainga ka kupulanga whanga o kenge makulanga pengae. E awhi o mai le aonga. O le uma o ngā mea o aku ia le malama le awala. E so boli lumol mako whali. E la hinga na lo kolua makwhasanga. Ia ngā pehe mala ngā mori pa o se fuka o sanga le ae pehe ia. Ia o fia manga o mbia se wha malama. O fwoi kauleanga le vai. Ia kasau e whakali le pasi voi ngale ka ke la vea ia o kasu. Ia ali loa mai ala le finga I kua ia longa bungai fale kongunga ia lo ia ma la sili mulmuli ma la kalsanga mulmuli ole ke vakula kamale o manga ngama wo mre ming ska kupi wo wa o ngai le lumeng aya o ngal koris amasalu ngalo ulang kele kupi le li la wa mau a fa ko ngaya ai o la wola ni o wing la kamala wing ke vai ke le yu ka vale le lu molong fan a karsanga ku pawang yel fai lo ku si makiva ele se ka vale fe alwa ye ya ke le o mako wa fiang se wing ya lo fa mai va se ka vale ye se o ka fe alwa o ngai ke le mako wa fiang ya malo nga fa lo nguia tai ya e pe ia se le oki ngai ke kanu ye ya disi la voi otto la ngoleta te fa soa o le poloketi le miliona tala o mea umana ele o mai le malo si ma le sao le malo mea umana fatino ya tato o to lo le ye moli o le la le fa pipi so le fa na fa pipo moli mala o molto no moli o to pule o to le ngana tato poloketi le la fai asi mea le fa manino langa lewa e sauno mai le ono sfulu o te leo mamlama po le ono su sene po le ono su tala le te
Ia, ono sai tātou tama. O le mataupu lea, na matua ia angina ia Samoa le popole o tama, whapea. Tātou e mua o. Ia o au tina lātou te sere a le ono lima lea. E mafuri le tupau tina le ono lima, au tātou, o le lima. Ia. A mai sa o la lo finalo, le whafonga atu le ministaia, ia tonu atu la fon. Po le mea o le ono sfulu, po le mea o le lima sfulu, o whea lo finangalo. Ia nā wai whai mai e whasfulu a lenta tu tano leon. Ia tātia mai e lo finangalo. Tātou fsiri lua te tolu whaalima tātou fsiri le toe. Ia, ma lo whaafitai lau fionga, lauri. Ewa e mawhonga ua fo le malo, langa le malo le ua fio mai. O le lava ua whaafonga fo ia le nunei ma. O manino ama malama le tele o nisi o vaenga. E o nisi fo i o vaenga sa whapeo na whalau i loa i lo tatou watunu. E lewa mata o na whatau nuu nisi o vaenga. Moli ar wha malo ma le nganga whaafitai malo fo i to wha. Ar fasilia e vatu pea e. I o le vaenga whau whaita, i le pa i o le malo, wa au tau lewe le malo. E awa o na tau tangi pe i au tau fonga. O mea uma o tau, uma o na au tau whai loi lo tatu atunu. E tau no. O le fesili lea ma le anganga wha aloalo. Wa lewa o mato mauli mawina nisi vaenga. Pe o na iei au lo atu tialu i savai, po wa tolu e peru. Tia la tuele i pa uru pasisi. Wala tulore walu arisulu tala ya lela o mea umala ia wa fata oto mai le wa tonu nisi vaenga le fo mata tonu ia tato wa tonu au nisi vaenga ele lo wa tato wa tonu e fata tonu ngata pe ona ia fo ia fevesia inga ile milionga ia le ta oto atu lava ile malo lo ia ile au fa soa au walu mana imanuia o le tonu ia sifsili na ta oto atu mea uma wa fa la wiloa e tauno malanga ia whaloa. Ia lo whaftai te lo le aungana le so mal tātou whasoa. Ia lau fionga te tau whanua al mali toa mal tātou nuu pe lava o mata upu na whai atu. Mātou te le i o mai e whai se tala ole po se tala e le tau nuu. O tau tinonga le nā. A ia lango papale pe le tātou o te nuu e le i whausia loma se asustasi. O le whatoa se fururua vai aso. Au tau sila i mea ia wa lofa le tua o whatau nu. Vi ele li i mea o ngonga nei wa tasui. Mai le whai ngofie. Le mato tula i atu tau ave le malo i se malo wa fast fu tau sanga. Talun tau ave. Le whai ngofie. E o al taimini nei e o ai ulum tanga luenga. I ai ulum tanga luenga lango. E i ai ulum tanga luenga. Un tafa tau te ea. E le whai ngofie le ngā luenga. Au le nganga whaftai. Ia, e tau solo mua lava le tama whanau le nuu nei. Le to whaia mano, anga whili. Ia o ia na lo lima tama tau i er kapeneta. Ia o. O ia le nana mua alo le mai o na whonga e lango o le whainga malo whau. Mai le ni upu e vaneila upu leo whai atu. O le mana onga na le malo whau. Langa le malo ai. O le malo tatou. Ai ala ni ulo mtanga luenga whai atua ai whawheu maia. E le whatamala le malo lango mātou le tau a vea le tunu atoa. Ai le tangata le lango i le fina ngalo Samoa. Whailo na loto. Ai malanga po wheru iai. Tu le tunu o loto o tele tama whanau le tunu. Mai le one tangata fo i le tunu. Ai pe wo whamatala le upulea. Ona o lea e a fia ai le tama whanau le tatonu. E to whaia mano le whengofoia ana whiri. O ia le na saulo le unga wa sui malo fau. Na mua atua anga whiri. I pale mia mal kapeneta. E no whapele ia vi ia leri. O lo lango le tamu whanau. E le tato nui atu fulele. Whamo mo le malo. Ao me uma wa sau no iai. I le sila whanga le tua. Whai le whai unga ia tau. Pe a le ise me le tau nu. Upu tau tino. Lenga wan nei sasa, wau tau sila mai e teo. Ia o le tele o upu matala whai. La tiri nano wau le leila o tau sila mai. Ia e ono sa ipea ma whai le ngā luenga.
langa e tau tino mena. Ioi. A o le tala ia ma le upu o le pola e motu itua. O le aia se si lato a upenga na elo le tau whaleanga. Woto whaiatu. Tufulele, ngai nal to wha. E le la vea i se me po i elo vai. Tau lumanga na. Ai tasi lava le anganga. Ia uri masao whai ngā malo. O le wa fio mai le fonga fetalai. Fio mai le fio ngal sui palemia. Fio mai le mamalu ar kapeneta. O ai la o e soi sili. Le wa mai lo to finangalo. Mai moa le malo. O lo malo. Na pauale nganga le matou te tatalo tuai. Ia fio mai a tatou nuti mea fatasi. Ma tatou tau tua fatasi. O le tatou wala nai malo. Ia o se au toi whapai atu lea. Ya, malo whakai. Awa whakai no whionga la uli. Ya, whapewhoi ale. Le malu le poneri. Ya, wawia ngā o whakoa koa uma mea uma. Ila o whalongo. Ya, e pawao lea. Ngā sinkau sanga. Ia ila wala sa o aku fulele. E alu e kauka ia le sa. Ia i fwoi lesi ku au wala e laku anu whape. Iko kele fwoi karaka e ngā lue ai. Ia langa, le kau wako e sinkau sanga. Pe mwhainga o pe ia ile. Ia le kā ia i ngā wako kele fwoi karaka ngā lue. Ia waka pupu wai le amo mai o sau e kau ngai ka i ile. Pe olo ngā lue ai. Ia marau whalo lava whafkai. Alo. Ia, la fo maia. Leo wa tusi umai tanga loa tele, tātou whamoe moe, e le i whai al palota wa amata tātou mena. Leo putau tino na leo umana sao noa le minista o ngā luenga tele. Ai lava ale on sai, o lo sau pea le tātou whasoa mal taimi. Malo whaftai, ia, tulo lava ia, o le tausi sir mai, ia o le, o whai lava ne ia so mali, ia, o se leo ne o tamaitai, ia piro sa whaapito leo tulai mai, ia tau lava na wat se leo tamaitai, ia, o le, tausi sila atu, i le mautan ne o lo tatu iai, o le holea, le tufulele, me tisi, ia o le mauta foni nei, o lo whaapean whaatino nai nga luenga, o le aonga whaataitai. Ia te misalo le tausi sila mai foi, le sau tu lai tu foi ile tatu fa la lo sa fai o fa la si le sa tu fa pe mai o tangi si se le o si se ya le sa fa ya tu ai tu ngane ya tu si e su enan fa malama ma tiro mai i tu fulele i se awala ya le o va ai wa tino mai nga luenga i masano i o le afa tino ina i nga luenga mo sa ya pe on sa sanga tu ai mama o lava ia uta ya a o mai tanga ta i le lotu ia wa pe fu o malava yo vai o me mana o mia lava le au le o le au wala e anga i mai nei i le lot ia o le tau sanga vai la lo nei sui ia so fa ia mano to solinga o le presidente le o mato a ngo fatita to fa na ia mano si osi o le sui presidente na o lo nei sui ia o Feilautus ia manaitina ia selema ia o le Teu tu pelea, ole matu tamu whainga. Sa matu tamu whaia tuai, mo se whale a onga. Mo se whale a onga a si matu nunei. Tau sisila e leise preschool, primary school. E anga i ole si fo ia langa tu pena mo se matu nei nu. Ia a se tau sanga vai. Sa tamu whai tu fo i mole chaika. Ia o tafi mai matu. I le talia matu i le tau sanga. Ia a se tau sanga vai. Te langona la alo i ngā lea lofa. I mea tau a onga. To tele si matotonu. Si matonu nei larwhanga. To tele fo i a tamaiti. La iti. O le to tele o tamaiti e le o ia onga te minei. Ona e le o pe fo ia mafua mai fo i le awala. E le lava le taimi a sau. A savali mali tangata i oi. Sau e kiliva lana whanau i lesi ama le sau. Ia wale lava. Ia e ave ana o tamaiti o lai tā ua te minei. A o nai tamaiti la iti. O loo wha nofo pele whale. O nau tu langa ia. A o se tau sanga vai pea ale sui nei. Wha moli. Ia so soani i folmatu. Sui a poloa. Ia mo se whale a onga.
whaamole asi mātou preschool. Ia, tātou te ai o le whatu atau wali ni so mea, e tusi matamaiti, o le nei whale, toi titi sui masina umalwani. Ia, malo whalo lava whaftai. Tai. Te mais tātou pati mo le tu vai tina. Iloe, tā ua tele le fina ngalo le uwhalia. Ia mau ia le avatu ai pelfa manatu al tātou vaenga whaile. Tātou poloketi ane o le miliona le tātou tala no ai. O mea uma nei fina ngalo ai le Itumalo, en whai uman whaatino o le tātou polkalame le uwhatati atu. E le itupu mua le mea leo le whaanganga o stino itupe mo le tātou Itumalo i tono 5 tausanga. Ua umana whaanganga mea uma e whai aini ta vale e whela ua i eita mei tia onga. O whale a onga, o mea uma whapena, o mea nai tau te tele no ai. Tāsi le miliona i le tausanga mo le Itumalo. Ma o ina la tātou te tele no ai, ati nai uma ia tau te atunga luai. A leo whamawina lo fina ngalo, le whauwhafonga atu le minister wa onga au lau tua lalo, ba ai tātou sui whatu ia tangaloa. O le aua lapito i sili le nana vave. E ui atu le sui o la tātou whirifilia. A wā whatu langano matina e uma poloketi mo le tātou Itumalo. E ai whaftai mo le tua lalo. Tātou siri muni muli. Tūlai male awa tele male whaalo alo. O na ose tua lalo lava. Ma se fsili fo taua fionga. Pe toi tangatangai i la fonga whaife au. Tai nane 5 tālai le luawa yasu. Na o se tua lalo malo whaalo alo tele. Ai pe ma whai ona tuu i lalo la fonga tangata whainga luenga o le malo wati te le tele. O se talo sanga vai lea male anganga whaalo alo. Awa a tātou tilo ilunga e penisione uma tangata uma. E o lava i susunga i whaafeanga inga e penisione uma. Ia male anganga le ava tele male whaaloa. Ia, whaamawina lo fina ngalo. Te le foilo na sao tā ua i tangata whainga luenga uma le malo. Ia, e lafo maia. Te lola a whaasol solo ia i whaapopo i le lisi. O lo wai nei e tātou tula fono tue teu. Ia, la whatu pel tātou nuu. Ia, o te tūlai le ava mane whaaluanu. E anga tonu ama nu o le fisili fia malamalama. Awai, a tilo mai tau i tutupunga i le teimu sola. Ia pe o inae e a fua ai se manatu. O te fisili atu le ava man whaaloalo i laua fionga ia e maise le pa ia maulunga o le tātou malo. O le ase fina ngalo le tātou malo ai fai ai a fia se tasi o au whainga luenga le malo e ni soli ngā tula fono onga. Awai e yele mena tulai o te talitonu fo i olo silafia uma. O le whataita inga o le birthday o le Faamisionare. O le asa a fia i le molianga leo le GPH with intent. Wa sa yaile le fafita uli sa tula imai. Peita yane o le tilo le alamai ngalue o se perestene o le Faamisionare. O lo waula fesilifia malamalama. A faila ne te I ua afia o se sori ngā tula fono whapea. Ai a matu wanya u loka mortifu whātau sanga wapea o maulunga e leo le o le whasalanga lea o le GPH with intent. A o lea e iai tangata o le malo o loo a afia ni soli ngā tula fono onga. Ia ai lea e tilo matoa o lea e tuu au noina. Tai. O fisili le mane fie mamalama mananga o whalua.
Te loe ato manatu le tātou mafutanga nei le savalinga al whātuatua i le atua Samoa tasi i le atunu. Ina waloloma le tātou whainga pālota i le asoiva o Aperila. O se tasi nei o mataupu sa tautalangia tele. Ona o le whai unga na whai e le whainga mālotu ai. O le whaatanga o mea ia. Mana sa o le leilau saunonga. E le aia se me tasi o se lau saunonga. E fele le mataupu ma watangi ai le whai o isi tu la fono. E to e soli ai lava le tu la fono. Ma e leu wha mawina, peo no whai atu. Tu la fono nei e toru le mafuai na ve vesi le atunu. Tu la fono nei leu sa unorsu i panemia. Le fwe whafonga atu le minister o le tanga luenga. E matua atu e maia i whafo e to e lauri liu le lei. Ma e le la titi lauri liwina na. E iai o nei tu au ngala iai. A iai fo i o nei tu wonga o ngala iai. E a fi ai ngafo a inga. Ma wha vai o a inga. Ai mai se lale mele o tupu. Ua lua ulu o le whamsinonga. Aso ia. Tasi ale ulu o le whamsinonga le whamsinsiri. Tasi a. Taimin nei. Ua a matana tu la in mena o le whelautoa i taimin nei. I le whamsinonga. Ona a ua toso le au lapa al tangata ia. Ai taua lau sili. Tati mai. Lafo mai. O leo mato whamawina. Ma le nganga whaaloalo e fa solo atu alta te ngā luenga o le fa at. O ai umai la tau o le fa ngā luenga le malo wa lato mautinoa wa soli tu la fono. Lai iai ia la tau to fai fai il melea. E le tau fa tonua atu le malo fa iunga taun fai. A fai le te sau fai il no fo ngā luenga le malo aua i lo palpalau lima fa mawai. Fa mawai. Ngol mena no faya ina watua ia u le toru se lau mon tupu tangi fa msinonga le no walu sa ili le miton. Ele faya le ungol fa msinonga fa ma ni ai lo so tu la fono. Ai wa o fa ma vai. Lo tofi minister lu afe suwon. Ono lea manu le mele te sa no ai. Popo ile pui ngol le malu le tofi. Ia le wa sa le ungol fa msinonga mama u meia. Ono tua inga fau le angal por kiki. E mana o fa leanga lo o langa fa upu fai o malo. Ai le ia vese le tua lana puinga i le taimi sa fi nau ai la mi tonu i meia. Ele vale le tu la fo ina ele tua o le ola. Ina isa ili la mi tonu o la mta upu la tatia mai ala i loa al tangata. Ai loa al tangata sa fa no fo e vela. Mai la fo pe lumo le tua fa il fa u. Ia malo ngang fa lo. Ia, la fotuia o tātou fisiri muri lea, leo a soro o tātou taimi. Ia, whaftai lo whionga i ni. Te whono mo lea manoa, manatu e le tele fo ise langono le lea fiafi, na le ngang whaftai tele, ia ua manino malama, ia fuanga uma e peana whamamlama msa unoa na ua whionga. Ia e nao se tuanalo, ia ono leva in tau o tanto wano ia fia ia ai maua fia le whaalongo ma le vaai whaasala launga ia o lo o tele ni malanga o fua e le whainga malo mon leva in tau ia malanga mai ni si o tanto wantunu ia na o na tatalo ma balusia fo ia au le whau ia whionga le tamaitai palemia le se fo i le whionga le sui pale mia mlau sunga te fono fong vitalai ma le mamalo le whainga malo ia to e tangai ia ma sila ane tātou te le fia au lia se kirisimasi ma se tausanga fau ia ai fia ngai tātou mani whaafita auli ia tele fuafuanga ia ai tātou te talo peile tua ia e le aise me whainga tāia te ia ai na ona talo ia lo ina le uta fai mea lo ina foi le pule male ia e mafai ai ona tau fia ia e mai se foi le sila mamau ina ia mau ampesi o tanto watu no le soifua maloloina ia male ona fia o tanto wa nga ia tu ine fai nga palota e mai se foi le
Krismasi ma le tausanga fou. Ia ina ia maua pe in tātou le fia ia aua ni o mai le malose o le COVID. Ia e a whainga isi o tātou wa tunu pe o se talo lea ma se sia fo ia o la au ia e tu sai fo ma le whainga malo le mai tau ia e manuia tele ia le pa ia o le whainga malo ia manuia fo ila fio poto ne fiaf tai fua tai te loe ta ua le tātou fisili lea ona o le nei lava e una i atu le tātou malo tau whainga o tātou tui pui pui pe on sit fia le tātou i tu malo ia o le nganga le na o le tātou malo o le tofafo ia mano ia o ia le o le te fono i le komiti le o le tātou New York le fai o ia o le whailau tusi alo ia o le tātou komiti wha mole le tātou i tu malo a o iaise si ele i whaia sona tui ia e tā ua le tu o lalo nei te utoi a whatia le tātou waa ia ele ia o le taunuunga ia e whai se tala e ala ele tala lea sunga i whawhengainga e meise foi lau whionga lo tuanu a watuia le avanoa e mai sau tō whātō inga ia ele i whai atu se upuni muli e le tātou ainga ma le ngang whāloalo. Ia, malo whawhitai le whongole tātou pōkalami nei aso. Mai ane te whatafo sunga i whawhengainga nei. Ia, ma le au whalongolongo ama le titoa. O le tāua lea, o anu pape nei. Tai. E le leia le tala noa mai, tala noa atu. Tai. Leanga e mantua. O le tala ia lea le matangi. Tai. Te le upum whamtalanga. Te le upum whamtalanga. O whaalau lofo. E se a whaalau loa. O le si whaalau loa e li whaatinoa. Tai. O le si whaalau loa wa umona whaatino. Tai. O ina lai e anga ia se manatu. O no le mbau. Ia, o le ua whaatino nisi vaenga. Ai o le anganga fia ia. Ia o whaino maua tātou Feiloaiga. Ia so nei. Tātou Feiloaiga e leo se i mai le fionga te maitai a Numera. Ia le tātou te whaatasi mafuta ma le fionga le fonga pitalai. Ia le ngata fo i lea i o le sui parimia. Ia ma le paia ma le mamalu. Ia o le kapineta i onu tūlanga whaapea. Whaale malo. Eo e, leo tātou tātia o tātou paia ma sā ma whainga. Eo e, i le toi awa uina. Leo tātou sira whai i paia whaale malo. Whaapitai la uli. Ea, o le vo ua taltonua. Ia o le tere unisi mta upu lea ua noko whare fo i whinangaro. Ai a whinangaro. Ai, ia tia uraba ia. E le ina ufisiri. Ai, na i vaenga i e fia wha malama ma wha manino. Ia, e tu sai fo i mo tātou mawhitanga nias. O le memo mua. E, o le tāua fo i a tia o le Feiloaiga. Le wha ma Feiloaiga ia lea whaafsanga i ma. Marko inga lea. Ia kangaloa. Ia oe. Sa ma Feiloaiga i karua ingei o ngaua. Sa au tāo fia mai o le upu sa o ale o utano atuai. Sa au tāo fia mai Feiloaiga nei. O na ele sa o le auala le whaatino ai. Ia oe. O le mātou tofi pule nu. Ia, o le ana, o mai ai nei wha lau loi nei le. Ia voi nei le. I le kālesia. Ia isa mātou Feiloaiga. Ia oe. Ia mana tua le lei. E se mea. O le fio mai ma le tala mai au. E leo tu fuare nu nei. O le iai le pule ma malu ari ma fai pule. Ia oe. Tātou e whawhea ngai. Aua ne ia fia fuare e kālesia. Lo sa o ana ai whawhetai. O leo whamatu mai e fionga le sea. Ia le maotole nei. Tātou te Feiloaiga ai. O le fia fianga nai a tau. O le saunua ngā tangalo whame. E whewhe nei e mati Feiloaiga. Ia sau whai ai. Ia, na whewhe le mea whialu rua i whapena te alu tātou ngā vau. Moe tai purua leo te nofu atu i. Leo tu fua. Mea la lea. Ia, o le me sirim taua. Ia, le ala o mā Feiloaiga ma. Ma le fionga ia tangaloa. E, pei ana e saunua la uti. O tātou uma o le ainga. E oe. Pe fast. Pe HRPP, o tātou uma o le ainga. Moe po whea e whanala i aila lao le la au. Ia, e lua ainga tātou te tausi. Ia, nā iau au le hoi nei tātou nu. Lea, e leo te mua mua nei toa tātou Feiloaiga ai. Lea hoi sa e saunoa. Lea tātou Feiloaiga tai, ia, e mata ale. Ia, e le ngatai lea, lea hoi sa matu toi Feiloaiga foi ma. Ia, ma minsta i, te milio tui pui pui. Ia, sa matu pu e hata foi. Ia, o te leo pole se tūlanga hoi ma pe te uwha pe mai ia me o au leo a. Ia, awa ia. Lea i o le nganga, o le tausinga o le nuu nene. E tausi ia te tūsa tangata uma.
pe te palota, pe te langolango le HRBP, po le fast. Ia o le tiuten tau mātou. Ia e whaeilo atu, ma wha malamalama. E le lei o leo manino malamalama to tel. Le fo tau whaafunga ia i tele ofisini. Ia e maisea o le miliona tā la lea. Ia ona to e ona o i fo leo o lau whaamtalanga le vaenga lea. O le mafuanga na lai ona e le whapena te ena i al whaatino ino o komiti. Ai na mafua ona ua whaeilo mai. E tai fono ia le fionga ia tangaloa. Ia no manatu lea. Lea ngol taimi neo taimi o le la sa neo tātou mo palo talai. Ia i le whai o le amio tonu. Ia o le siri na o le amio tonu lea. Ia lea sa mamori ai tonu ainga. Au mai le tō whai ainga ma sa pina ngalo sari moa. Wha pa whala se mai al whinga palo. Ia le na al whai unga na ai le wha peo te ena. Au le anganga tonu na se tātou teo e whai meo amio tonu. O ai tu lai mai. Ya vea mata te fono na. O ai fai pule tu lai mai o na. Te fast be HRBP o le usawa e fa long a fai atu tu lai mai tau ave pel malo tu le foi. Ia e lango a o le usawa na o le memoni na le wa fai lo atu. Ia o le nei aso. Ia a fai foi wa a le ba foi no pia e ba wa. Ia bela foi le fa. Ia e te lelo sa wa. E te lelo ntaua ua le teimi mumone o leo tātou whaawhenga iai, tātou ia tu wha, ia lea fuo tu whaawhenga mai. Ia e leo tu uai tuani manatu. Ia le la mong forsia i malai, ia mo tātou mauta nei. Ia le lelo tu whaawhenga mai. Ia o tanu atu ni nei, ia tātou ta api fo le se teimi o moa. E tu te, tua fo tātou maftang. Ia tu te api fio mal fia. Ia e mātou no foi mtapu ai o tō whaiva. O whai ai o malo. Mea re nā o tō. Ia e tua atu lava ia o tō. E au mai ai le tua o lana whiriwhiringa. Ia o le nā. Lea ngai whamasino le atua i a tātou. E le whamasino e resi tangata resi tangata. O pusaoa. E le whamasino a kākou ia. Ia e isi kanga kausi o kākou usua tangata. Mena lea. Ia tātou tālusia. Ia le aso le whamoe moe. Ia tai manui e le soifua. Whātau nuu. Ia fatasi mai le nganga le tua fa nuia foi sunga fa pia ngai fa nuia vai fa fai fa nuia foi matou nu ia ma nuia tere nei asu fa tai wa fa feta wa mali mata eva I wata lava wa whamaloma lele I lau whionga le tau whanua al mali toa. Lo tuanu o e lava o le ua e whalanu ma ave. E toa iai manu o malo a wale tapo inga al tato nu nei. E langona lava ma le nganga whaaftai le malelenga le nei aso. Ia ono upu whalai au ai maise le saunoanga e nofo file mu ai le loto le whamaoni. Haftai. Ai mo moana mātou wasuatu vai malu I puenga. Mo mātou whapoi vangana. Ia mo mātou whamali atu pa whai wasala. Se tūlanga na mātou whanonoi mai nei. E ala le taum whai mai o le whionga I a tangalo tele. Ia whale le atua lo whinangano. Lo tuanu pe lava o mātou uputo mua. Mātou tele I o mai e sosofa le tofaa. Pe mātou te angai mai fo I e whaise tūlanga e o ia I uputa oto o le tātou vana nofo ma le vata puia e sa o oe wa sala le mātou ngangana. Sala fo I le whautanga wale tau mwhai mai o tanga loa ia o I lava o loo mātou sosoani ia I le uso. Ta uso ia e mawhanawhana I upu. Wa ia I le winga le nā o le to ina e se le tangata e loto maulalo. E o fo ia mātou ma mātou me whai. E alu se taimi o whao a solo marisau noanga a tangalo tele ai whai ua ia pulea o ele me te whina ngalo ai whai na e awana I whai aso loto. O lea loto anu mātou wasu atu vai mali upuenga.
Pea whai o mātou le uia ala e tusa ma wha moe moenga. A lewa mai lau tiu wha mata la oa i le so. O la mātou o mātou. A mea o ula na o whai ngā mea. Whawhetai o lewa e sau noa i le lau ngatasi. O le mea tosi ele leina o le whea whani. I le no. Leanga o le whai ngā mālo na tātou o uma whai. Tō anu. Sa tātou iai uma. I le fast full tausanga. Lena laina mātou tū muri mai mātou. Langa tele mele mātou te loi toni o tau te leo sila fia atua. A leo wa whaile fina ngā lo le tua le asore nei. Ia o leo wa tū lai tātou whai ngā mālo. O le ala leo leo mai. O a fo i tū leinga na saunanga o le asore nei. Se a mea o ula i o whai ngā mea. Awane iai se manatu e teu teu ma whale. Po se manatu e anga i mai e leise tātou mele lei e mauai. A o le anganga o le ainga o le whātua tua i le tua Samoa tasi. A manino ale mata le vai. Ia wa toa fo i le tai. La mata o ma lau tuleinga ma saunanga o le aso le nei. E peo no whai atu o le porkiki e uma tai ao. Upu whai o malo e uma e muta. E tai lima tau sanga ma sui mato. A o le tatou vano nofo ma le vata puia tau te oa le tunga mau o whau. Ia nei teimi le a fio atu le sau whapito. Fio le fionga i atu ala fio atu le fionga ia pali tele o le fonga fetalai. O le tatalo lea. Lua tuanu u lau fionga tu e tau whanua mali e toa u mato talo atu. Mai le lango lango o le tatou nu. Tūlo malo. Le malo la tatou woi faufa atasi mo le sirima tau sang. A e mai le avanoa. Au mai le avanoa si o mato tau tua i le tunu. Walawa na taimi fasfu tau sang o si taimi umi. Sawalinga. A o le tatalo le na. Ae nao na avatu iu tafutafa. O lewa e sau noma e pale la eile so ave le iuta. Ia le nganga whawhataile nā. Ia, hau lua sunga i whawhenga inga taulangi e te lua toe fia malele, a la whauma le tātou waso. Ia. E manatu o lewa tātou tau nuu i tau nuunga o le tātou whamoe moe. Mai mātou te le mou pe o le mou a ana. Pe mātou te sosola whatama o le ala. E tau iena mai le mawaenga tau sala. O le fisota inga, o le vāda nofo, ma le vāwhelo loa. I tau si ai Samoa, e whai uai upo le tātou tai au ma le aso. Le anga e leo ni whani spepa na tātou masani ai o mata na whaafsanga i whale ainga. E nei aso e whailo leo e whai mafonga tau momoli, o le ainga, whātua i le tua Samoa watasi, le fionga le tektai, fionga le tamaitai pāle mia, le fionga le fofonga fetalai o le mautafono Samoa. Le fionga sui pale mia ma sui mamalu uma, ministal kapeneta. Tai nane le pale mene o Samoa. E momoli atuai lo mato wanganga whaftai tele. I le pa ia o le tatou nuu malitu malo. Whaftai le whaavanga wangaina o loutou taimi tā ua. Tatou te laulua fisirwhai mātou te asu vai mai iai. Te i pou wai lo matou whatau waa. Ma le leilo se mea e faupo wai le fale o Samoa. O le fale na tātou momo o uma iai o tātou tua a ma mātua. Fale na fau wao fau pō. Pe o le fale na momo o iai le te maitai. Meto tangi vale fia fau so na fale. Fale lau i ula e pou i toa e pe o le fale na ia moa. O momo o ngana o tātou mātua. Ma o moe mitinga na o tātou mātua. Ina ia whaau au pēle tau tua ina o le malo. Iona upu whai. E a laile so ma le mato o mai. A le nganga whaalalo. Mo mori whaftai tele le tātou tu malo. Iona vaenga i fia. Ma iona ao se iona iu. Tupu mai ta mali im whai launga. Whale tua matausi isa o ao matamaitai. Le lo loa a wale au manga. Malo si o le nuu ma le awaluma. Ia mai lato umai whai al whirwhilinga o le tātou sui whatu ma sui tau wā mori le nganga whaftai. Whai usa mātou upu le au whainga lunga te tofi le tua ia mamā le langi. Ia le whai titia pēa wanga o whamanuianga a wale upu fola fola. A wale mālo le whawau. Mālo le tua le mālo e whawau. Le ise si tau sinionga tātou te o iai. O le tua o lo whaavai ai le tātou malo. Whaavai le tua Samoa. A o lau whainga malo o le whatua tua i le tua Samoa. Tasi. A ta ape le so ta ape whatuati.
Ia talimau pea ingafo inga taifale o le tātou nuu tufulele, whaifafo ma le waifale a wale, whenga iai o tō whaiva alo whirima le tautuaina o le tātou nuu, le Itumalo, ai maise le kālesia. Maualo tō iso fua lau lei, alo whangia le atua e whainisia so stele, tātou te whisilwha iai whisilwha inga whapenei. Mauale malosi o le whionga le pānemia ma le kāpeneta, whionga le whongwhitalai, ai maise sui ma malu uma o le tātou mauta whono Samoa. Ina ia whao ngāo mātou tangata e tautuai le malo Samoa, nei ma le rumanai. Whasoi fuia mai manuia. Wangu, ia o lea la mori le awa awase, awa oso le kako whainga malo, ka poe mai ala ufionga, mai se ao whalupenga. E usi a whawa asavili ai malu le whafufonga. I le walongo I longo a, walongo le ngai akea, walongo foi le ngai ama. Le walongo foi whakukuila, le so, ia maonga, whanga solonga. O ka mangaku lea, ave ia le leo e kalangoa, e whaale, anga konguinga, le kangoa la ufionga la uli le mali e koa, ia e maise, o le pa ia mau alunga o le whainga malo, wha atua i le atua Samoa watasi. O le fioa leo le kamaikai pa le mia. Le fionga ia fia mei. O le sao nga whapiko. A le pa ia lea ua fia mei ma sa le walasi ma le lako kama. O le umai ali mau o whale o polu ma le whale akua. Ia ala usunga skangaka ma loko waiga sa skangaka. O le waa kau mua lasi o whainga malo. A le kamasai ku au ma la kaua. Fio la ua fionga le sui kai kai. Laua fionga kuala, sa kuala, koala whangau le lua kuangu le sa kuala. O ka mangaku lea, pa ia ua, pa ia sa kuala, ia kuala masalala ma lo lama pu. A inga ma kulanga a inga le whale walu ma le whale skolu. Lo la ko lua ia ke vanga mai whale, ma upu ia ke oe sale murianga. A ale fiola ua fionga le whakawhikalai. Lafa kunga oe o le maria koa. Le fio aku le koe kau whangua ku la whale fia le maria koa. A pa ia wale suo le maria koa. Longa mafoa vai loloa. Su ko hao le sao ganua. Su la inga sa maria koa ma le nala whanga usoni. Li mai le makua ia mango. Ma upu ia ke oe luasi ufangua. Luasi ufangua sa pani I. A ole o luasi ufangua le ngei. O le so. Se wakalinga ai fia longo. Wa pe ia o le kala e whai ia kua. O le whale o sa leo kou poe, e le fola I whala, a e fola I le kou wha ma le wha kou kanga. O la ngonga ngā le nge yaso. I, e ui aelo o fia mai le ka mai kai pā le mia, e ua malo wha whikai. I le au e mamoli mai, le au e wha fufonga, ua wha longo, ua mangingo, au e whala ua le nge yaso, le a kua sila, ka kou sāma vari ai. A o le nganga mwangi o le nge yaso, o le malo kau whaku e mongi au. I au ke le whape aku a meo le ngunga e whastuma. I langa e whape a le soifuanga. Ai ka kou kalo I le kua poloa, ma rosi lau kalo lau a fionga, kangaloa, I a fili I le kai se anga waa, sama se mago, ai au mai le kou finga ma le finga ngalo le kua, kusi a ao I ake oe o le ngā. O nga mangaku lea, le nge yaso mo usama whainga lua aiga ki kele mongi le sauanga la aune le mani koa. Sa kupuama sa mani koa ngai ngā lei ngei. Au pa ia maua lunga sa mua mai lesi piko whakua. Pa ia lesi piko whakua. La e awhio ai kama maiga. Wa inga makama ku mua mpura I kuau malakaua. A inga le kaima le waa fonki. Fa ifo ingi uwaini ngei. Pa ia o sa mua. Pa ia anga ngaka. O pa ia le koe suia. O pa ia le ai sesi. Ka alo whakama I ai. Le anga Samoa le au mamala. O le ia I vivia.
Fai mai asise o ngā wau e lau ka waka. Kurau, o ngā mga kulea, whakai maso mako leo, a ami lava na ipo na whionga le koe kau whangua. Lau a whionga le fufonga o le kako malo, la uli le mali e koa, mogi au. Le aga o lua kuangu ai kauanga iai ngō kou filo. Me la whionga ia poroka i wau fosi ka whaavaea, i waega le mogi. E le se le sauguanga, malama iai. O ava ia, o kakala ava oipo a inga. Ai uso mauso li, ia se ava nga umia mai e si o whangua, male nga ukala. O upu o le ngu le ngei, a whiwhio lukuangu, o koe kau whangua o kula whare whia le mani e koa. A whio ma pu o le makiu, whio le ma pu ia makiu, ai o le alo li o ngā lumalimanga. Whio le uso mauso li, ai malu le la unga le si o le whangua, male nga ukala. A tukalai ngā le ia le wakua. E ale au kele, wa ai ngā konu alo singa maalo mani e koa. Ai kai ngange le ngofo ama pu mauso li. Tukalai ngā ia le wakua malongo ngā ukala. Male whare konu. O sa mako upu, kafi mala le whai ngā malanga. I iau le lea, le kua pule ke kele le kua manguia. Folau ilangi maa. Ko ai ka ngu, i le ofisa maa, mai se lo kaku. Le moka Samoa, o anga le pele a kua. Mau alau ko wha, le whionga le ka mai kai pāle mia, mau ale ko wha, lau a whionga le sui pāle mia, lau a whionga le, ko whonga le maoka, aia, lau a whionga la uri. O le kai makali, o le whonga le vaega whau whai, o vāau, whai pule uma, bingi ska, masui bingi ska, ia mau alau ko whiga ngalo, e lofa le kua, ia ko mai manguia wa Samoa. Foi mai sa mako whamukalanga, lagi mamafa whenga ia. I mawar ko whae le whenga ia rua kua nguu. E ale au kele le ngai nguu sale moa kufulele a lau ko kakalo apoloa. A manguia le paloka o lau kakalo. Ia e kamu whai whaanua ki sui o sale moa kufulele. Sui u kua lima kufulele, sui sale moa. Lua sui whai pule le pale mege. Manguia kele lea so i fua. Longo. Mapui ongo e va kele ko fasa fa gele malai ko ko. Ko nga fo malama ka kafa le yaka. Wa fa ka malamal ka mai kai mo. Pei o pu ya fu ral mo koko. Inga wa ko uso kai au yong. O kele ko kala yu ku mau. Wa le ka ko fisu mo lau. O mga wala va yo. La wafianga ile sui palmia man malu ka pineka fang fuia lu fuanga mangalo leo o kala yava ango kamani ngali kaya mai le fianga ko ka fumua la mali koa le fianga ya do kwangu e fa pe foi makiu la loli dango kamale kama ole aloli o mal manga. Ya e fa pe foi ele malu fal kolu ia male sifi o lo kwa ngu lai wa ko lai o ia mo fa pe lea o lea wa afia ava ile nge yasu wa o manga ia o le wa ko ava ka kopu ia mo fa pe lea o le afa ia ile pule ulu ia nga kamalo e ko ala fa au kama kopu Samoa ulu o so aku ka oko ia le ava e whai mawhaoso le whai ngā malo. O le ala le ngā. Ka oko le ava ia awa le whaoso le kako whai ngā malo. O le whionga le pāle mia ma le sui pāle mia. Ai mangkua foi. O le kako ngofo ai. Sa nganga le ai lawa, sa nganga le vai mangua, sa nganga le palalaua. O le kukolu ngā. Le whale ongo le ki nganga. Whale akaloa. Ma le ngafa longo vinga e piko ai kua. Manguia kele o ulu. A lea la ua. Pe ya le kala le aiga sal malama ya folau. Ku foku ai ululau ko e ku kari au i ulau le lofa nga le kua amaka le kua fai o le kua manguia ngai yaso so i fua ba ya manguia. Ai ko e fie kala golo se si me o le fale mai il me so. Ya va pene ile mai fai ka kele ile va henga le ile va ile malo
le lako vanga ngofo ai mana ufo ngaluenga o suri va adia yo kako ole atua ya kulai mai ai tas toli ai le kama le ke ale ava le wa le pule sunga chai tau ya ke ale ngase dia wa le ava le pule ole sunga ina e lango il fa lo ke la mo lip ya wa fionga le sul pan mia Ulu le kari poko e fa logo e akiri poko ai. awa ke pol ke la mo lip ila fionga le fong stalai ka metro salfoi e langa si fie foi ele pule i sanga ngai mea fadaka ya le amangoa me ye ku ya wa umi ya ka ko fiafi manguia kere ngai fiafi fola i mamea e iai fai langonga marakai kongunga a kou kele koe whaaspirili mala ape ma kou ke koe mari a wale upumongi au piwa ka whianga yo ngangaru kaka e ku mau ale pa ia mau walunga o Samoa a wale sooma le whamoe moe o lele wa umanga fola le whamoe moe ma le sirwhainga i so awai foi ngai ilu makalu le ke far ka wala malili wala le rupe mangaku angel mo ka ngi vai ma bakale yo ngale kai palmia yo ngale sa fa pico ya ka ngai foi pa ya ma walunga wa fonga mo ka Samoa kai fa ea ai ka ngai foi le kai le us fonga vaenga fa ka ngai vaenga ba lo le wa kulai awar ka wa venga Samoa leo lava inga leo mai la fionga le kama kai pale mia la fionga sa fa pico ya fiame ide ko kau fola leo mangingo a leo a fio mai kuala yor kama ko fia ko lo kwa ngulu sa fa pico malonga inga kaulang malonga inga sa kwa falangilang ya ai mai se foi lo faris fulu leo wai ai malo va ka pe ma walunga foi le malo ia le ngā wau mga kao koe le koe o iai se leo. Pau o lea. Leo ku ngā kauwha le soho, ngai siringia. O whea sa iai le malo. O whea ngā iai le sau whapiko le pāle mia. La inga mingi skale fufonga le boka. Ai ka nge foi lau sunga le kai. Lau sunga. Lau li al marikoa. Ia ngā whapelea. Kele sa maku kala. Ai le kuale vai mga chima ko upo ka fayak ai kawa se mei long ai ka wia inga ya wia le ala le ai nga yas a wale afio mai su mai makala mai ao e kusai mal fa ko fala inga wale so mele ka wa kinga ngal ka ko malo kai ya nga fa pelea inga le afio mai lo fio nga sa fa pico lo fio nga fio mei ya le afio mai kwala a walo ruang fo se ruang ke ruang suya ai ya el papel el fa kamali leo le akia ai mai se al pai al malo ai mai se al pai al malo fa solo leo kia le am sa leo le akia el fa kamali leo la amor kaya ko el kausala le as ka mfainga pai al fainga luenga ngange fo fionga ya kwa ngu ma ngai ngu ya leo ko silsila yai ya oleh mamsa le oleh kak kai eu ke unga fa kupu ke unga fa kamali Allah ko sua kar sua or puja pisupu eu ficar ile mangi ki kamali
Ia pe le fio mai ala fio ngal ka kai palemia. Ai langa le walu i kalfasol piko le urua i palemia ka mai kai ngeo Samoa. Ole ko fa leo ka yak. Sao fa la lei. Fa kai le fa kup. Fa kai le ko ka ufangua le mali ko. Wal ko val ngo foi ma le fionga le pale mia. Ya. O no foi le fionga ko mai kai pale mia o ko mai kai. E ka kawanga yengi me mangong ye ke wa yonga la e ya wal saung ya kun fongo fal fongo. Ya leo le akiak. E ia nga mako fai aku, kau ai ngau kou susila wo wia ala le aku ingi wanyei. Lau fionga le fonga le fonga le fonga le maoka le fongo. Fonga whikalai. Parika uma spau. Ia o lau kofa leo le ake aku. Ya, na fionga lauli ale mari koa. Malo le langa langa ua mele lei. Malo foi finga un malo le koa. Awar kau sailinga awa Samoa filemu. Au Samoa ya maua songa lumanguia le lumangai. Kukusa kanga kauma. Ye makua se o lava ye laiki. Ya, fa pele i or ko fale lo fionga lauli. Kai le fai ai ali. Fionga sui kai. Fionga kai fong. Yo nga fa pele ama sama ko fam kalanga. Wa kui. Ya. Lewa iai male mangfaka lewa ka pengainga. Iai fai mau kou ka ika e kala masinge iai. Au wale ka liwaku. O upu fo ka ko waso pe fa ngolongo aku ruma nga. Wa umanga fa makafi ka ko waso. Ele ko nga ngea foi la sa mako fa makalanga nga paua lea. Anga le li a fe ka kala le fideli fo la wia ilangi ma. Au ange ya fe se ku ala wala ka manguia le fa moi le afia. Yo mangunga i pe kala fai punga manguia ka ko waso fa lava ma ko fa kai. Ua fa malole vanga fkalai. Lau ko fa se makua le fa kolu. Ka kongu o lewa mai e nga fofola le ka ko fala. O waka kala foi le au afa mau au wale sunga le koe kau fangua le mali koa le lua kuangu. Ai kai ngangi foi le fio ai le fionga le maupu. A se finga ngalo mala malama foi lea. I le usuali e kai ngangi le aloli. Le foi waka kala le moe ngā lafo au wā le uso fa persi u fangua ma le malu le fa le kolu. O le ngau ka ala a wal ko vango fwai mo le wakua. O lele wa safa oki le uko le fai mea ua umai ua waku o sila ua malamalama a wa fo i se fola sanga le kako malo sa kau make le eke pe kua mangia. Se o le oso lea mako ke malanga mai mako a waku a koa loko finga ngalo inga ia a koa ai le ka pengangar ka ko fainga malo ngisi vaenga nga ela ile la ko fo iva ai ma le la ko mai ka fa malo o le fa kai le ile kua o le a o e ka kala inga le lau ka mu ka fea
Mai le fesili ngia e seisi ko kongo le aku Samoa. E kusa ai ma le kako vango fo ai, o le konga ai. O le konga le kupu. Whaafekai e wai le whaingofie. Whaafekai e lau susunga koe kau whangua le malia koa. Ongo lo kou sila malamalama. E le ngaka i le afionga le kamai kai pāle mia. Le afionga le whonga whikalai a pāli kele. Le afionga i le sui pāle mia i a kuala. Ai kai ngange fo kou vango fo ai. Mara kai whongo i a lauli. Ia kai ngange le loa loa fionga i mingska lango lango. Mara kai kou a ingo le whakua kua. I le kua Samoa kasi. Pāua o lea. Whamai ka ele le kama i le vai ka feisili. Maua ngongo a kia la ulu o kai mangu ka vai. Ai sea, a laa e kapu o ngalau whangua. A solomuli e kapu o ngalau whangua. Ngō umanga kua ai lea i a mouka. Whai mai a e kai e mangkua kapu le malai e sale unga. A e kai a mokai whai mai e sale fulu. Ma fuanga ngai mangunga ngei. Whai ange o kou whapeo ma kou whakufangua le ai. Lea wa iai fili koa o le kako malo e ala i kula fongo inga ngei meange koe fōku waifo se si whamina singonga kele i kou sui kau waha. A ui o lea, e iai lava ngai vaenga nga kalakala mai ele malo, e le ngoa ki ai le kako vango fuai whawhenga inga kaulangi, whapele se mako whamkalanga, whawhekai lau sunga le whawhenga inga le sunga i le whaife au o le kai o le kako saunginga, e kusa ma le mangavanga paia, whawhekai mo le whakoanga e kele kua inga la au ai keu ia lei inga ia fua kele mai. Lau pāsese lea. Whawhekai mo le kakalo ai kai ngange whaikawinga o kuspa ia e lau sunga le whasoaswangi. O lau pāsese lea. Kako kero o mafuka. Ma le susunga i le seo sinoti o polu sifo, Reverend Tanielu taupau, o ia kongu e onga le malae lea ka kouke ka alo e ngei. Ai whekawhawhekai, wakakala ia senga lo whia ngalo, onga kou vango fuai pa tangaloa tele. O lau keo kusi lea. O le ava oso, leanga umia mai e lau sunga, lua kuangu, whawhekai le whaaloalo, ia e kai ngange fo i whale upolu, ko o au o Samoa, o le awhe ka lalea au wāle ka kou awa. O au kou whalolonga i kou suakai, ma kou ke kalo aku. E iei le kai bi a mangu malo kangaloa kele, e koe fo i mai, au wāle ka kou whaafsanga inga. E le se kala e kauange ai, e ka yange, ma kou kalo aku, ka kou ngā lue whakasi nge me ange, koe pūle wa o kia i a kia o ngā vea lea mō mākou masei. O raka kalo, a ngā lei mai lea kua e kusa ma le kako Feiloaiga, awange i kore kimu pe ka whea le kau ofe i lau sunga koe kau whangua le male koa, maua lo whinga ngalo a wā sunga i whawhengainga. Ko uli o le kako i kumalo, whawhekai mo le launga, whawhekai mo le whinga ngalo malamlama, whamalo, ia ku mai le kako sui, inga ia kili en kako Feiloai, soifua o ngole kua. Ia, e manatu o lea ua whai upo le tātou waso, tātou wa mata i le tua, tātou whai u le tua o te talo tuai la usul tātou pesi, en saunoa leo le tātou taitai o sauninga, e wha uma le tātou waso. Lea tua mama na Sila, sila lo famo Hile malo o Samoa Famama lumai ia Yolo Holo mana he sao sao ma ai ele
puta mai o le langi. O se sila mai fo ngā lofa lau fio le langi le so. Le atua mātou tu ina atu lava le te inga o sio mātou tunu ul whai ngā mālo wa iai. Mātou te ioe le atua le se poto mo se ata mai si tangata. Ai mātou te wha moe moe atu iante oe le atua te maia le tamau a inga i mafufunga manatu lei. A wale manuia ona avea leo le atu sa moe fua mai fua le lei pio na e whina ngalo ai. Whaulia nei wha moe moe tai o lo mātou tunu. Ulanga tofi pio na tofi ai le atua i lantou. Mātou te lafa i atu iante oe. Tu iante lantou le poto ma le ata mai. Le whatua tua ma le no tele. E murumuli tai atua i pia le te inga mana la lava fio. Whamaria foi le atua lo mātou fio anga. Ta maa lo mātou nu. Le sunga kua nu. E maise le maabe e eso lo mātou fio anga nei. A o una fai fia au mai mātou uma lava le atua. Ia o le lilo le sifanga lau fio. Le wha moe moe e stasio. Sui o lo mātou nu nei e. E aru le wha moe moe le atua. Ia a whai o lo fia ngalo le atua. Mātou talo i musuia e le nganga o mātou mawhau whau o mātou loto. Mātou titali eina ina alo ia antua i. Ia la ona pe na il fa mo le so matu tau le tua matu tau ma vai o le lilo la filfanga ia foi o matu sei me le anto to le menei fa mo le fa ma ngalo mai fa mo ia pe matu tau ma vai le fiafi la tali watu le tua mo to fo ia tu a pe fo le tali mau matu to no matu fiang nei fa ma ia mai fa fo mai le matu talo matu o le neme mo era so fa pe Yesu lo matu li fa ola Seva tafe le filemo hello iane ile so ile Ja, mijn tato van mijn weer te tellen ze tolu mole zo. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Man weer fai nga palota al tato Itumalo, palota mol fast.